Good morning. Welkom en Herrn sien Hus. Hia es Fräd to sennen. Jesus sajcht: "Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen, waut emma doa es, hia es et vondoag woat bräakjen, em Nomen von Jesus." Soo, wie woaren gonen en Worship nenn, un siet opp, un woa wie met mie met daut Worship, daut et läwendich es, em Nomen von Jesus. Amen. Existe un río en la bondad de Dios, hay una fuente que ahoga el temor. Es por su gracia más profunda que el mar, me está llenando, llenando. Una corriente moviendo mi interior que sobresale del corazón de Dios, lluvia del cielo que inunda mi ser, me está llenando, llenando. Su gloria llenando, gloria llenando, comienza a brotar, el suelo a temblar. Su gloria llenando, gloria llenando, comienza a brotar, el suelo a temblar. Tenemos vida en su río, tenemos vida en su río, tenemos vida en su río, tenemos vida en su río. Una corriente moviendo mi interior que sobresale del corazón de Dios, lluvia del cielo que inunda mi ser, me está llenando, llenando. Su gloria llenando, gloria llenando, comienza a brotar, el suelo a temblar. Su gloria llenando, gloria llenando, comienza a brotar, el suelo a temblar. Tenemos vida en su río, tenemos vida en su río, tenemos vida en su río, tenemos vida en su río. Cautivos libres son. Venga tu reino aquí. Sea, Señor, tu voluntad, tu voluntad en mí. Gozo en mi interior, tú reinas sobre mí. Sea, Señor, tu voluntad, tu voluntad en mí. Tenemos vida en su Du steist opp fa ons. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Du dast en dän Schauten, hia wens jieda Kaumf. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. O majchtje Tooflucht, du steist opp fa ons. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Du dast en dän Schauten, hia wens jieda Kaumf. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. O majchtje Tooflucht, du steist opp fa ons. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Du dast en dän Schauten, hia wens jieda Kaumf. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Un wan ekj kjamf, kjamf ekj opp de Kjneeen. Ekj jäw miene Henj, o Gott, ekj kom hia to die, o miene Angst, laj ekj ver die han. Ekj sinj derch de Nacht, o Gott, ekj kom hia to die. O Gott, ekj kom hia to die. Mil generaciones se postran a adorarle, le cantan al Cordero que venció. Los que nos precedieron y los que en él creerán, le cantarán a aquel que ya venció. Tu nombre es más alto, tu nombre es más grande, tu nombre sobre todo es. Dominios y tronos, poderes y reinos, tu nombre sobre todo es. Cantan ángeles, santo Halleluja, halleluja. Du best heilich fa emma. Amen. Du best daut wieet, Yes. de Schreftroll to nämen, dee optomoaken, daut Siel to bräakjen. Wiels du wieescht jeschlacht. Un du hast ons veseent to Gott, to Gott derch dien ieejnet Bloot. Ut jieda Tribe un Tung un Menschen un Nation. Du hast ons jemoakt to Kjennichs un Priesta to ons Gott. Un wie woaren rejieren opp de Ieed. Un doawäajen, o Herr, best du worthy, o Herr, toom aule Ea un Harlichkjeit un Krauft to nämen. Wiels derch die sent aule Dinja jemoakt un aule waut existieren, dee existieren wäajen die. Amen. Un doawäajen kjenn wie die aunbäden. Yes. Wiels du läfst un du best doot. Un kjikj, du läfst fa emma. Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die doafäa. Doawäajen kjenn wie komen ver dän Troon von Gott, Brooda. Un wie kjennen bäden un wie kjennen sajen: Santo, Santo, Santo por siempre. Amen. Un daut wie kjennen met de Enjel toop sinjen, sajen: Heilich, heilich, heilich es daut Laum Gottes, waut doa jeschlacht wia, aul ver de Foundation von dise Ieed jelajcht wia. Amen. De Plon von Gott es noch kjeenmol kaputt jegonen. Gott haud noch kjeenmol vespält, oba wie aus Mensch hauden vespält. Amen. Un du kjeemst trigj. Bekjeemst Menschensän aus Gottes Sän. Amen. Un muakst ons trigj to Gottes Säns. Wie danken die doafäa. Die traft de Ea. Die traft de Aunerkjanunk. Die traft daut auntobäden un opp onsen Jesecht to faulen, Herr. Jesus, wie danken die. Wie danken die, daut du leetst die rauf bat opp de Ieed. Du kjeemst rauf, wie schwienich kunnen noppkomen. Yes. Nu kjenn wie noppkomen. Wie kjennen ver dän Troon, waut doa soo groot es, waut nich to bejriepen es, wua ons Gott opp dän Troon sett un waut doa soo heilich es, wua wie kjennen met oppjerechte Schullren un Uagen kjikjen un sajen: Heilich, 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 heilich es daut Laum. Yes. Jesus, dankscheen fa dän Sielbräakjen, waut doa jesielt wia. Dankscheen, daut daut es oppjegonen, onse Uagen, du hast ons de jeistliche Uagen oppjemoakt, hast ons jesäajent met jieda jeistlichen Säajen. Dankscheen, Jesus. Wie häwen die huach. Wie welkom die hia, Heilja Jeist. Gott sien Jeist vom Himmel, dankscheen, daut du best hia raufjekomen opp de Ieed. Dankscheen. We welcome you here. We welcome you, Holy Spirit. Yes. Komm un bräakj jiede Kjäd, waut doa fält to bräakjen. Amen. Komm un openboa de Leew, dee Gott to ons es un waut hee ons jejäft haft un waut en onse Hoaten nenjegoten es. Yes. Openboa dee. Daut aule steenane Hoaten woaren fleeschlich woaren. Amen. Nemm de steenane Hoaten un moak dee fleeschlich, o Herr. Yes. Moak jieda Layer noch, waut doa noch es. Uk moak onse Uagen op, soo daut wie reed sent opptojäwen. Wiels daut es daut wieet fa daut Laum Gottes. Jesus, wie danken die. Wie danken die. Jesus, dankscheen. Jesus, wie häwen die huach. Du best daut wieet. Yes. Du best daut wieet, Jesus. Jesus, dankscheen. Oba doawäajen, wiels hee daut wieet es un wiels wie jeschmakt haben, woo goot hee es. Doawäajen woa wie wada utschrieen, we will cry out for revival. Yes. Daut de Jeist Gottes woat opp de Menschen aunfangen to moven un daut dee woaren aunfangen hungrich to woaren, gottesferchtich to woaren. Herr, cry nu, we cry unto the Lord in the name of the Most High. Yes. Just reveal yourself. Un de Harlichkjeit, dee du ons vesproaken hast, dee woat jrata sennen aus de ieeschte. Yes. Wie bäden, daut de Harlichkjeit hia woat sennen. Dee woat jrata sennen aus de ieeschte, aus de ieeschte Tempel. Herr, ekj bäd, daut de Heilje Jeist woat moven opp dee, waut aul bekjieet sent, oba daut dee woaren aunfangen em Jeist to läwen. Yes. Daut Revival woat utbräakjen. Wie bäden fa, daut du woascht kjennen die bewiesen en onse Jugend, en onse School, wua emma, onse Kjinja, wua wie selfst onse Feet oppsaten, wie weeten, wie sent hia toom rejieren. Amen. Ekj bäd fa de School besonda, ekj bäd fa de Schoolkjinja. Ekj bäd, daut de Leew doa woat tus sennen. Yes. Fa de Lierasch, daut de Lierasch woaren compassion haben fa de Kjinja, waut daut Rikj Gottes buen woaren. Yes. Fa de Kjinja, waut doa oppwaussen aus Presidents, aus Senates, aus Judges, aus Officers, aus Liera, aus Prädja, aus Profeeten, aus Apostel, aus Pastoren. Stories aus Kjinjaprädja, aus Jugendprädja, daut dee äare Gowen woaren von kjlien aun kjennen rutdachen un dee woaren oppjebut woaren. Yes. Bie ons, dee wie aul ella sent. Halleluja. Jesus, wie danken die. We welcome you here. Yes. We welcome your presence, Lord. Just come with your presence. Yes. Wua diene Jäajenwoat es, doa kaun kjeen Onheil, kjeene Diestanis stonen. Halleluja. Wie bäden, daut bloos Heilja Jesus hia welkom. All aundre spirits, access denied. Access denied. Amen. Fa jieda aundren Jeist. En Jesus sienen Nomen. Un nu woa wie noch wada bäden fa dise, waut hia oppjeschräwen sent. Yes. Kjinja, well jie de Boards opphäwen? Wie woaren utspräakjen. Yes. Un fa aules, waut doa bowen jeschräwen es, wan wie dee opphäwen, daut es jieda eena met enjetalt. Amen. Aus jerat, nich jerat, aus krank ooda jesunt, ooda aus Trubbels, wua emma dee fält. Wie bäden fa dee un dee woaren kjrieen, waut Gott dee vesproaken haft. Amen. Voda, wie danken die, daut diene Leew soo groot es. Du kjeemst, du schekjst dienen Sän rauf, daut du weetst, daut jieda eena jerat es. Dankscheen, Jesus. Du kjeemst opp de Ieed, du weetst, waut Leew wia. Du best de Jesus. Du weetst, daut du best dee, waut du es von toonämen. Un dankscheen. Du muakst von twee Fesch fief Broot, muakst du, daut doa 5000 to äten hauden. Un daut es, wuarom wie emma wada bäden. Wie jleewen, daut dise Menschen, dee woaren jerat sennen. Daut hab wie doa oppjeschräwen, wäajen de Uasoak. Du best von toonämen, wie jleewen daut, daut jieda eena woat hia toojedonen woaren to daut Rikj Gottes. Dee woaren toojedonen woaren, dee woaren fa Heilunk sennen, fa Radunk un fa frie woaren. Dankscheen, daut dien Wuat stemt un daut du weetst, daut jieda eena jerat woat. Du läajchst nich, un dien Wuat jleew wie. Un opp daut sto wie, un daut du woaren, dise Kjoakj woat gaunz un goa voll woaren, em Nomen von Jesus. Amen. Amen, amen. Halleluja. Gaunz un goa voll. Dan een kjlien bät mea, dan äwa voll. Amen. Halleluja, halleluja. Thank you, Jesus. Wie weeten, daut wie vetruen opp een Gott, waut nich kaun fälen, waut nich kaun lieejen. Un hia bie steit jeschräwen: Wan ekj mien Läwen aus Poat von Famielje jäw, miene gaunze Famielje woat jerat woaren. Miene gaunze Famielje woat jerat woaren. Doawäajen sto wie en Eenichkjeit met Gott sien Wuat. Wan wie jäajen Gott sien Wuat stonen, dan ha wie nuscht. Wan wie twiewlen, dan es et Gott sien Wellen, dan ha wie nuscht. Oba wan wie ieescht weeten, Gott deit nich lieejen, dee kaun nich lieejen un dee woat nich lieejen. Daut es, wua wie Gloowen foten. Amen. Soo, wie sent soo dankboa, daut wie kjennen hia komen aunbäden un daut wie kjennen fa Menschen enstonen. Wie woaren noch een Leet aunbäden un lot Gott mol soo tus woaren en ons Hoat, soo aus wie dän noch nie nich ea jekjant haben. Aule Menschen vebräakjen, aule Schaund, onse ieejne Schaunt, waut wie jleewen, daut es Schaunt, daut loten to nuscht gonen, daut bloos mol crumbling loten un lot daut Fia mol groot woaren en ons, daut woat aules aufbrennen. Wan wie aunbäden, daut es eene Brej nom Himmel, äwa aul ons Beeset, waut wie de Wäakj doa veleicht beläft haben, wua du hast Wee beläft, ooda du hast die aunjeschmäat, ooda waut emma derch de Wäakj passieet es. Sie krakjt nu aun dän säwenden Dach. Wie sent actually en de ieeschte Dach, oba Jesus es de säwende. Hee es de Ru. Eefach mol komen en de Ru un bloos mol nom Himmel kjikjen, wua du aul doljesat best, un am aunbäden. Un lot am sikj to erkjanen jäwen un hee woat. Hee schmäat ons nich aun. Soo, wie woaren noch een Leet aunbäden. Cuán grande abismo entre nosotros, cuán alto monte falla escalar. Con desespero volví al cielo y en la noche te hice llamar. Ahí en lo oscuro, tu amor profundo cruzó la sombra y me alcanzó. Ya es consumado, ya Mi fin es Cristo, mi esperanza está en Jesús. ¿Quién imagina piedad tan grande, tan plena gracia al corazón? El Dios eterno dejó su gloria, de mi pecado él se vistió. La cruz ha hablado, soy perdonado, el Rey de Reyes me adoptó. Señor hermoso, te pertenezco, mi esperanza está en Jesús. Oh, aleluya, sea quien me libertó. Aleluya, de la muerte me arrancó, las cadenas quebrantó, y en su nombre salvación, mi esperanza está en Jesús. Y tus promesas fueron selladas cuando tu cuerpo resucitó. Desde el silencio, tu gran rugido quebró el poder de la muerte en mí. Y tus promesas fueron selladas cuando tu cuerpo resucitó. Desde el silencio, tu gran rugido quebró el poder de la muerte en mí. La victoria está en ti. Oh, aleluya, sea quien me libertó. Aleluya, de la muerte me arrancó, las cadenas quebrantó, y en su nombre salvación, mi esperanza está en Jesús. Oh, aleluya, sea quien me libertó. Aleluya, de la muerte me arrancó, las cadenas quebrantó, en su nombre salvación, mi esperanza está en Jesús. Mi esperanza está en Jesús. Halleluja, dankscheen, Jesus. Oh, mi esperanza está en Jesús. Wan wie onse Hopninj kjennen opp eene Hopninj saten, daut es Läwen. Amen. Soo, welkom hia en dän Harn sien Hus. Es nuscht waut bätret aus eefach eene Städ han, wua Heilje toopkomen un Gott aunbäden. Halleluja. Soo, aula hia welkom, jieda eena. Plautdietsch ooda Spaunisch, welcome online, welcome. Gott siene Jäajenwoat haft nich een Limit. Halleluja. Soo, un de Kjinja, kjennen de Kjinja kjikjen. Horcht mol! Goot. Dankscheen, Kjinja. Halleluja. Daut es emma noch eene Tiet toom rannen, oba doa sent uk noch Tieden, wua wie motten lieren gonen. Mie wia daut emma sea wichtich. Ekj deed onse Kjinja emma sea lieren, wua wie doonen gonen un wua wie doonen rannen. Un opp eemol dan jleist eena ut met aul daut aundre toop. Soo, wie haben daut lieren. Daut es wichtich en Gott sien Hus, daut wie met Respekt gonen. Un wan wie ieescht worshiping un dancing, dan let it break out. Oba nich wäajen ons selfst dan aules oppräajen un rannen. Soo, un nu sent wie dän 14. Februar, Klock 6, bie La Sierra, Kilometer 6, doa aule Couples welcome. Un aul dee, dee noch nich aunjejäft haben, jäft junt aun. Daut wie weeten, wäm wie lieren sellen. Aun mie kjenn jie junt aunjäwen. Daut es doa en de Grupp nenjeschekjt. Soo, Rum es doa, komt. Wie woaren daut doa enjoyen. Un ekj weet nich von, aus daut doa woat Eheklaussen jäwen. Dan mott jie komen utfinjen, okay? Just wait. Soo, wie woaren daut doa ieescht enjoyen met ons, met Äten un dan woa wie mol seenen, waut de Heilje Jeist ons doa woat wieda sajen. Wäa weet, waut de Revival jäwen en La Sierra. Met Eheklaussen. Halleluja. Soo, een Baby Shower, dän 22. Sent jrod, 22. es nich nu Sindach, de aundre Sindach. Wie motten schwind checken. Nich aule Sorten faulsche Lieren jäwen. Daut es wichtich. Dän 22. Februar. Näakjste, nich de Sindach, waut nu kjemt, de aundre. Dan woa wie hia Baby Shower haben. Un ekj hab de Klockentiet vejäten. Waut säd wie? Haulf 6? Ooda wada Klock 6? Klock 6? Okay, Klock 6. Jäajen Owent, daut Sindach. Aula welkom to daut, un daut Baby es een Jungkje. Un jie kjennen aula Snack metbrinjen, wan daut Shower ieescht äwa es, dan woa wie noch toop snacken. Soo, dankscheen. Weet jie waut, wan wie wellen weeten, aus dit ne Kjoakj es von Jäwen, aus dee Lia waut deit, waut de Bibel ons lieet, dan komt to Baby Shower, dan weet jie, daut et waut deit. Doa es daut to seenen. Because hia sent de Menschen nich jietsich. Hia jäwen dee. Un daut es waut wie woaren fa onse gaunze Eewichkjeit sennen. Amen. Wiels Gott es een Gott von jäwen, nich von nämen. Oba wäa jäwen deit, woat uk nämen. Oba ieescht es jäwen un dan es nämen. Un daut es waut Gott ons lieet. Hee selfst lieet ons, ekj jeef junt mienen Sän, soo daut jie kjennen eewjet Läwen haben. Un nu froacht hee no ons Läwen. Ieescht deit hee un dan mott wie ons jäwen. Un daut es exactly woo met aules hia schauft opp de gaunze Ieed. Wan du west en dän Äwafluss läwen, wua Jesus sajcht, ekj sie jekomen toom Läwen jäwen un daut voll opp. Wan daut voll opp saul sennen, dan mott wie ieescht. Ieescht haft hee, wiels hee haft ons ieescht jeleeft. Nu doo wie. Hee haft ieescht jejäft. Nu jäw wie. Dautwäajen waut wie jäwen. Dautwäajen waut wie trigjbrinjen. Dautwäajen waut wie seien. Hee haft ieescht jedonen. Hee muak dän Wajch op, wäarent doa kjeen Wajch wia. Hee muak dän, hee bekjeem dee. Haft nich mol bloos eenen jemoakt, hee es dee selfst. Soo, un wan wie von dän lieren, waut Jesus es jelieet worden, perfect getrained, sajcht daut en Lukas, dan woa wie bloos krakjt soo sennen aus dee. Soo, wäa kaun sikj Jesus jietsich väastalen? Wäa kaun sikj väastalen, wan Jesus toom Baby Shower kjeem, dee wudd een Jeschenkj metjehaut haben? Ekj jleew, dee woat han Aufmoak jenomen von waut see aunbrochten. Some gold. Some gold and some myrrh and some frankincense. Ne prophecy brocht hee. Jesus wort ne prophecy jebrocht. Oba daut jeef, daut es wajch. Woo woat daut jesajcht? Daut betolt sien gaunzet Läwen, de prophecy. Weet jie daut, de prophecy waut Gott ons jeft, dee betolt ons gaunzet Läwen? Ne prophecy, daut jeft ons ne Tookunft, ne future, wua wie fa kjamfen. Paulus sajcht to Timotäus, dee sajcht, wage a good warfare opp de prophecies waut du jekjräajen hast. Et brukt warfare. Jesus must warfare haben. Dee haud Weltkjrich. Demons Kjrich, you know? Dee kjrieejen, waut aules passieren kunn, waut jeprofezeit wia. Un daut es waut ons Läwen uk es. Wie doonen kjrieen, bat daut es aula en Erfellunk jegonen. Wie doonen nich, oh, nu es et soo schwoa, dan woat nich fa mie sennen. Dan weet ekj daut ieescht mol, daut es fa mie. Wiels ekj hab bloos een Jäajna. Dän sien Nomen es Diewel. Un dee haft nuscht waut Goodet, dee haft bloos Läajes. Daut es een Stäla. Soo, wan dee mie prooft waut en de Wajch to schmieten un dee jleeft, ekj woa äwafaulen, weet jie waut, doa stow wie opp. Doa kjliemen wie opp, daut wie bät hecha sent, kjennen bäta reaching opp daut Shelf, waut Gott fa ons haft. Un wie woaren Säajnungen talen, nich waut ons es fuatjestolen. De Säajnungen talen. Count your blessings, one by one. Un jeff Gott de Ea. Because wie loten ons daut nich mea jefaulen, wan wie nich daut haben, waut Gott ons vesproaken haft. Wie sent hia toom daut haben, waut hee jesajcht haft. Ons jeit daut om siene Vespräakjungen. Woo foaken hast du Gott waut vesproaken? Komm hia, Wota brinjen, hab ekj hia wua. Christina es hia nich, nu es hia nich Wota. Un woo foaken focus wie aun waut ekj Gott vesproaken hab? Deed jie noch mol soo? Na Gott, wan du mie dit woascht doonen, ekj woa dit doonen. Wan du jant woascht doonen, ekj woa daut doonen. Deed jie noch mol soo? Ooda sent jie aula rutjewossen? Daut aul kjeena, ooda jie sent noch nich bat doa, jie sent äwajekomen. Halleluja. Eent von dee dree Dinja. Ekj sie doa äwajekomen. Ekj doo nich mea Gott Vespräakjungen moaken. Ekj doo kjikjen, waut siene Vespräakjungen sent. Weetst waut, wan du woascht opphieren met Vespräakjungen moaken, bloos kjikjen, waut siene Vespräakjungen sent, daut es wua Sieg es. Because de Fient sajcht to die, saj to Gott, wan hee dit woat doonen, ekj woa dit doonen. Weetst waut mie noch soo kloa denkjen kaun, wua ekj mol to Gott irjent waut Grootet vespruak? Ekj wia bie ons, wie wieren waut Joaren trigj, es dis kjlienen Jung sien Oarm aufjebroaken. Un wie bäden soo sea un jleewden soo sea. De Oarm wudd toop heelen, dee deed uk, halleluja. Oba äwa dän haud ekj Gott aul de gaunze Welt vesproaken. Wan hee daut bloos wudd doonen. Dit woa ekj de gaunze Welt vetalen, woo groot du best. Dee wudd noch mol soo, doo dit, ekj woa aule Menschen daut sajen, waut du jedonen hast. Gott frajcht nich no aule Menschen daut sajen. Gott frajcht, jleefst du mie? Un daut, waut du jleefst, daut kjrichst du. Daut es, waut hee frajcht. Du, wie motten wie siene Vespräakjungen kjanen. Gott, du hast mie vesproaken, wan ekj jleew, dan hab ekj dit. Nu well ekj daut seenen. Ekj jleew according to scripture, nu well ekj daut seenen. Un dan woat de gaunze Welt daut erwoaren. Oba de Fient sajcht, vespräakj Gott de gaunze Welt, wäarent hee ons de gaunze jejäft haft. Un dan sajcht hee, wan du woascht dän vespräakjen, dan woascht du daut veleicht kjrieen. Un dan vesprakjst du am de gaunze Welt un du weetst uk, doa passieet waut. Un dan best du em Schuldjefeel. Na, oba nu hab ekj et nich jedonen. Na, oba ekj vespruak am daut latste, nu hab ekj et aula nich jedonen. Waut woat nu to mie passieren? Sajcht hee, see, du best, see, kaust seenen, wäa du best? Kaust seenen, wäa du best? Gott deed dit Groote, du sajchst, du woascht dit doonen, un nu, waut es nu, sajcht hee. Dan brinjt daut Schuldjefeel. Doawäajen doo wie nich schwieren, nich biem Himmel, nich bie Gott sien Troon, uk nich opp de Ieed. Hee haft jeschwoaren, bie sikj selfst. Un hee sajcht, fa dee waut doa jleewen, es aules mäajlich. Un hee sajcht, I will supply according to my riches and glory. Hee sajcht, ekj woa jäwen no miene Harlichkjeit un Rikjdom no. Nich no ons, no sien. Soo, wie woaren aun siene Vespräakjungen focussen, nich aun onse. Soo, un oba woo kjenn wie aunkomen? Woo kjenn wie? Woo kjenn wie bat doa komen, daut wie daut eefach mol jleewen? Hab jie aul jelieet? Am kjanen lieren. Sien Wellen weeten. Wan wie ieescht sien Wellen weeten, dan doo wie nich lange Schreften doafäa, lange Plapern, wie dee haben, you know. Wäajen waut sajcht hee, jie sellen nich vetalen, plapern, ekj weet nich, waut daut Plautdietsch sajcht. Lange Wieed moaken, soo aus de Heiden. Wuarom sajcht hee soo? Krakjt wiels dee wisten nich, waut Gott sien Wellen wia. Dee säden, dee jleewen, bie väle Wieed sajen, woaren see jehieet woaren. Bie väle Wieed sajen, woaren see jehieet woaren. Un wie jleewen nich, bie väle Wieed sajen, woa wie jehieet woaren. Wie jleewen, wie sent jehieet, wiels Jesus wia jehieet. Nu bruck wie nich proowen, väle Wieed to sajen. Nu bruck wie daut sajen, waut hee sajcht. Un daut jleewen, waut hee sajcht. Dan hab wie krakjt daut. Am kjanen lieren. Dan saj wie nich lang un een, dit, dit un daut, jo, jo, wan et dien Wellen es. Krakjt doa, wua du sajchst, un wan et dien Wellen es, hast dän Gloowen doot jerät. Krakjt doa es et doot, wiels du wist nich, waut sien Wellen wia. Du wist nich, waut sien Wellen wia, doawäajen sitst du hinjaraun, wan et dien Wellen es. Weetst du, waut wie doonen, wan wie weeten, waut sien Wellen es? Dan sto wie opp dit Wuat. Dan saj wie, dit es waut ekj hab, du hast jesajcht. Läs mol de Bibel, du woascht daut finjen, äwen wua dee sajcht, Gott, du sajchst, nu well ekj daut seenen. Gott, du hast vesproaken, daut jleew ekj nu. Daut es wua de Mana Gottes ver ons deeden bäden. De Profeeten. Dee wisten, waut Gott sien Wellen wia. Un wie vondoag aus de Kjarpa, waut em Kopp haben, waut aules weet, waut aules sitt, waut aules hieet, waut aules jedonen haft, wie weeten nich, waut sien Wellen es. Wie weeten. Wie haben the mind of Christ. Wie haben Christus sien Kjarpa jekjräajen. Wie sent dee. Hee säd, ver hee en dän Himmel jefoaren wia, säd hee: "Ekj hab kjeene Städ toom Kopp hanlajen." Oba nu haft hee. Nu haft hee een Body hia opp de Ieed. Hee haud nich, oba nu haft hee. En dän Kjarpa lajcht hee sien Kopp vondoag opp, wan wie daut loten. Oba wan wie daut nich loten, dan sajcht hee: "Ekj hab nich eene Städ toom mien Kopp hanlajen." Dee haud mol nich eene Städ toom Kopp hanlajen. Dee must schaufen fa eene Städ toom Kopp hanlajen. Oba nu haft hee dee. Wie woaren dän loten sien Kopp doa hanlajen. Nopp lajen. Opp dän Kjarpa. Wie woaren nich onen Kopp romrannen. Wie woaren daut loten. Ea noch krakjt soo aus wan een Hon noch een Stootje hupst onen Kopp. Krakjt soo daut. Daut Bloot schliesat un dee well noch jieren utriessen un daut es oba kraftloos. Daut es waut de Kjoakj onen Kopp es. Daut Bloot schelt noch emma, daut lieet noch emma, daut saul mol en onse Odren pompen von sien. Un wie rannen ons rom un schliesren un sajen: "Woo et dan dien Wellen es." Okay? Soo doo wie nich mea. Soo doo wie nich mea. Wie haben een gaunzet dikjet Buak jekjräajen. Kjikj mol, woo dikj daut es. Woo kjenn wie noch emma nich weeten, waut sien Wellen es? Wäajen daut too jebläwen es. Un veleicht hab wie hia bie aul jeläst, oba onse Uagen, dee lot wie nich mol opmoaken, wiels wie haben ons utjedocht, wäa Gott wia. Nu moakt daut aula nich Senn, dan doo wie leewa toodakjen, enne Städ ons veendren loten. Enne Städ mol sajen: "Ekj woa mie toodakjen, un de Bibel opmoaken, un jleewen waut hee sajcht", dan doo wie ons opmoaken, Bibel toomoaken. Enough with that nonsense. That's stupidity. Soo, wie sent Gottes Kjinja, heilje Kjinja, jerajchte, heilje Priestastaum, Kjennichskjinja. Wie weeten, woo daut jehieet. Wie weeten, woo daut to de Sach jehieet. Met Schuldren oppjerajcht. Weet jie, wie haben vondoag een Problem. Un daut es, es dit goot. Nich mol jeistlich, fisisch uk. Väle komen hia nenn, dee komen serven. Enne Städ: "Ekj kom toom Gott deenen. Ekj sie hia met Freid. Ekj sie, ekj hupst un daunst opp een Grauf, wua ekj mol bie wia. Miene Schuldren sent henj." Finj daut mol ut, wan jie woaren soo dit gonen met Schuldren henj, jun gaunzet Läwen woat sikj veendren. Hia sie ekj soo von. Ekj weet, waut ekj saj. Weet jie waut, dise eene Fru em Nieen Tastament, wie wieren äwa jebäd, un daut wia een Demon. Daut wia een Demon. Doa wia een, jinkj dee krom. Un wie sent jeistlich krom un daut wiest sikj fisisch. Wie gonen soo aus wan ons aules en Ordnunk es. Nu sie ekj wada enne Kjoakj. Un tus bie de Oabeit krakjt soo. Enne Stowen, wua de Menschen ons bedeenen. Fält noch waut? Hast aules jefungen? Ea säd nuscht. Ah, Kjinja Gottes doonen nich soo. Daut sent Kjennichskjinja. Äare Schuldren sent jlikj. Dee sent schmock aunjetrocken, dee sent sindich. Wie gonen nich met Pyjamas rom. Wie weeten, wäms Kjinja wie sent. Wie jehieren toom Gottes Rikj, toom kjennichlichen Priestastaum. Priesta wieren schmock aunjetrocken, äare Kjleeda wieren extra jemoakt. Nu räd ekj nich von dit, oba von buten woat daut to seenen sennen, wan wie Priesta sent. Amen. Un doawäajen mott wie Gott kjanen lieren. Ekj wudd hia nu, something hab ekj hia noch to sajen. Ekj well, dit sell jie tus bloos selfst läsen. Ekj well some Dinja doavon räden. Dit kjrieech ekj de Openboarunk dise Wäakj äwa. Dit es sea kraftvoll. Ons Nomen von de Lot woat, jo? Okay. Haggai. Ekj weet nich, waut opp Dietsch es. Waut es Haggai? Haggai. Doa soo, doa haft bloos twee Kapitels. Daut kjenn jie fein vondoag noch gaunz äwaläsen. Dee haft nich mol een Dach äwadieren. Un doa bennen es waut sea Grootet. Ekj well een kjlien bät doavon läsen un dan een bät waut sajen un dan kaun John prädjen. Soo, en de tweede Varsch, Haggai 1, Varsch 2, doa fangt hee, wua ekj aunfang to läsen, doa sajcht: "Dit rät de Herr von de Armee un sajcht: Dise Menschen sajen, daut es nich Tiet, ha? De Tiet es noch nich jekomen, daut dän Harn sien Hus jebut saul." Daut Wuat vom Harn kjeem no Haggai, dän Profeet, un säd: "Es de Tiet fa junt selfst, daut jie sellen en jepennelde Hiesa wonen, un mien Tempel licht en Vedoawen un Ruins? Nu doawäajen, dit sajcht de Herr von de Armee: Consider your ways." Kjikj mol no june Wäaj, sajcht hee, betracht dee mol. Jie haben väl jeseit, un jie brinjen een kjlien bät. Jie äten, but jie haben nich jenuach. Jie drinkjen, but jie sent nich jefelt met dän Drinkj. Jie trakjen junt selfst aun, oba jie sent nich woam. Un jie vedeenen, un daut waut jie vedeenen, daut dee jie en Luschen un Bags nenn met Lajcha. Dit sajcht de Herr von de Armee: Betracht june Wäaj. Betracht june Wäaj. Consider your ways. Look, kjikj mol, kjikj mol, sajcht hee. Daut waut du deist, deist du väl seien un hast oba noch emma weinich. Deist du emma äten un die hungat noch emma. Best du aunjetrocken un die frist oba noch emma. Deist du drinkjen un die darscht noch emma bloos, sajcht hee. Kjikj mol, woo jeit et en dien Läwen? Dan Varsch 8 sajcht hee: Komt nopp no dän Boajch un brinjt mol Holt toom dän Tempel buen, daut ekj doa woa Jefaulen han, and pleasure, that I may take pleasure en daut, un woa veharlicht, sajcht de Herr. Jie kjikjen fa väl, but jie han mau een kjlien bät. And when you brought it home, un wan jie daut no Hus brochten, pust et wajch. Wäajen waut, fruach hee. Wäajen waut passieet daut soo stell? Sajcht de Herr von de Armee: Wäajen mien Hus licht en Vedoawen, in ruins. Wäajen jieda eena rant no sien ieejnet Hus. Doawäajen, de Himmel bowen junt haft dän Deiw trigjjehoolen, un de Ieed helt de Frucht trigj, wiels ekj hab dän Drie jeroopen, de Drie jeroopen en daut Launt, un opp de Boajen un opp de grain, what's grain? Jetreid, un de niee Wien, un de Oil, un waut emma de Ieed verwajch brinjt, aun Menschen uk aun Tieren, un aul de Oabeit von june Henj. Sajcht hee, wäajen waut es et soo, sajcht hee? Wiels jie sent no june ieejne Hiesa jerant. Jie deeden june ieejne Hiesa met schmocke Toflen utlajen, jie buden daut schmock, wäarent mien Tempel licht en Vedoawen. Dee wia twei, dee wia doljebroaken. Dee sach nich soo aus dee loten sull, soo aus Salomo dän jebut haud. Wäa es de Tempel? Wie? Dee rät, wie haben nu doch aul jelieet, daut Oole Tastament es gaunz en profeetisch jerät fa daut Niee. Amen. De Tempel, de Tabernacle es ieeschtens Jesus un dan oba wie, wiels hee ons hia veloten haft un hia jeloten. Hee well hia en dän Tempel wonen. Hee well hia veharlicht woaren. Un wäajen waut sajcht de Herr Jesus daut? Jie seien noch väl, oba daut jeft nich väl waut. Jie drinkjen, oba daut halpt junt nich. June Fuppen, dee han Lajcha, von doa wudd wie daut enne Fupp haben, nich Tauschen met Jelt, veleicht nich, veleicht some jo. Oba Mana droagen daut aul enne Fupp met. Daut june Fupp haft Lajcha un daut kjäwelt bloos jlikj derch. Wäajen jie kjemmren junt om junt selfst, sajcht hee. Jie doonen nich dän Tempel buen. Jie sent nich besorcht om dän Tempel. Daut es krakjt daut, wua Jesus sajcht, tracht daut ieeschte nom Rikj Gottes un siene Jerajchtichkjeit un daut äwaje woat junt tookomen. De Fient haft eene goode Oabeit jedonen vondoag dän Dach, met ons no ons selfst dreien. Jieda eena rant fa sien ieejnet Hus. Jieda eena jeit daut om sikj selfst. Jieda eena jleeft, ekj mott dolla schaufen. Wäarent wie sajen, daut ieeschte daut Rikj Gottes. Daut ieeschte Gott sien Tempel. De Tempel es dit. Waut sajcht hee? Goot, holt mol von opp dän Boajch Holt un but mol dän Tempel. Waut passieet met daut Holt, wan dee ieescht Holt, dise boards un de Tempel uk een Tabernacle, dee musten gaunz met Golt belajcht, ieescht wia daut Holt. De Menschen, dee sajcht, goot, holt mol daut Holt. Dit goot de veloarne Menschen mol raden. Daut es bloos Holt. Daut jeit leicht to vedoawen un kaputt to moaken, wäarent daut es. Oba dee sajcht, doot mol dän Tempel buen. Waut sajcht daut en 1. Petrus? Jie, sajcht hee, jie sent de Steena, de läwendje Steena, un bie jieda Steen woat de Tempel jebut. See, waut hee sajcht, goot, prädicht daut Evangelium, kjemmat junt om Gott sien Tempel, daut dee jebut woat. Wan wie Evangelium prädjen, wan wie, un aul jie, dee jie Dach äwa schaufen, oba jie doonen met jun Jelt, jie doonen daut hia nenn, om daut daut jeprädicht woat, kaun woaren. Daut jeit hia om, daut daut kaun wieda gonen. Wan du jleefst, Evangelium es omsonst hia met onse physische Dinja, dan hast du noch nich utjefungen, waut daut kost. Du best noch nich rutjegonen, du hast om die dit noch nich aula jekjemmat, du hast noch nich utjefungen, waut daut brukt. Du jleefst, du daut omsonst. Finj daut mol ut, oba du best nich jeroopen, daut leewa nich. Wan du nich jeroopen best om daut to dreien un du dan west, ieescht eene Wäakj kaputt. Oba dan sie du deemootich jenuach un saj, met mient waut ekj hab, woa ekj Tempel buen. Met mient waut ekj hab, woa ekj dän Tempel buen. Un waut sajcht Jesus? Woat die daut dan aun irjentwaut fälen? Nich aun een Dinkj. Dee sajcht to siene, waut hee rutschekjt, haft daut nich schwoa met de Jelttausch, haft nich schwoa met een Stock, met een Goonstock, uk nich met Kjleeda, sajcht hee, jie brucken nich mol een extra Poa Kjleeda. Weet jie waut doavon de Lia es rutjekomen? Wie sellen oam sennen. Gott sajcht, nämt nuscht met. Siet gaunz vehungad un down un kloa daut twee, bat jie bat doa sent, wua jie prädjen wellen. Un dan woat Gott to seenen sennen, nich soo? Dee sajcht, wiels een Oabeida es sien Loon wieet. Dee sajcht, du, wiels een Oabeida es sien Loon wieet. Du brukst die nich om sorjen, du best dien Loon wieet. Waut wudd jie sajen, wan wie woaren en Campeche flieejen, jie, dee online horchen, wie woaren bloos met een Poa Kjleeda komen, wie erwoaten, jie woaren ons auntrakjen? Wiels Gott haft et jesajcht. Oh, nu sent see bejierich no Jelt. Nu jleewen see, wie sent schuldich, an Kjleeda to jäwen. Oh, wie haben kjeen Jelt met, wie komen no Kanada un sajen, wie haben kjeen Jelt met. De Bibel sajcht, een Oabeida es sien Loon wieet. Oh, nu sell wie dee noch Jelt jäwen. Oh, daut Evangelium es fa frie. Fa frie hab jie jekjräajen un fa frie mott jie wiedajäwen. Stupid. Wie haben some Bibelvarschen jeläst. Ut dän Kontext. Jesus sajcht, een Oabeida es sien Loon wieet. Un wan du dän Tempel bust, du best dien Loon wieet. Wan du doa sitst, de Tempel lichten, rund, dee mott jebut. Hia sent noch lang nich aule Steena bie, sent see? Kjikj mol no dise Boards, see sent jieda een Nomen es een Steen. Jieda eena es een bät Holt von opp de Boaj, waut jeholt mott met Golt betrocken. Wäajen waut mott daut Holt nu met Golt betrocken? De Jerajchtichkjeit. Tracht daut ieeschte no Gott siene Jerajchtichkjeit. Un wan wie de Tempelsteena ieescht brinjen, dan prädj wie Jerajchtichkjeit un dee woaren met Golt betrocken. Wie betrakjen dän Tempel siene Boards met Golt, soo daut daut echtet Golt es. De Tempel wia utjelajcht met Golt, utjelajcht met Jerajchtichkjeit. Soo wan wie nu nich mea Sinda sent, un wie sent nu dit Jerajchte jeworden, daut met Golt betrocken, soo waut vesprakjt de Bibel ons dan? De jerajchta Kopp es jesäajent, un de Jerajchte äare Hiesa sent väle wieetvolle Sachen. De Onjerajchte lajen äare Treasures opp, dee schaufen dee toop fa de Jerajchte, sajcht hee. Daut es waut wie ieescht no daut Rikj Gottes trachten. Daut es wan wie ieescht sien Tempel buen. Wie sent wellich tus opptojäwen un dan dän Tempel buen, oba jleew nich, daut dient woat henjen bliewen. Wan die daut am aunjeit, aunjeit et aun die. Du schaufst aun sien Woakj un hee schauft aun dien Woakj. Un ons Woakj es daut Fisische, waut wie hia opp de Ieed brucken. Wie sent een jeistlicha Tempel, een jeistlicha Sacrifice. Wie doonen daut, waut jeschräwen steit. Un Gott woat kjeenmol fälen met ons vesorjen un ons Läwen äwaschillent jäwen. Dee woat nich fälen. Bloos de Fient haft ons jesajcht: "Oh, du hast selfst noch nich mol. Waut jeit die daut aun dän Näakjsten? Du hast noch lang nich aules, waut die fält. Un du jleefst to jäwen, doo ieescht mol dient un dan, wan ekj äwabliew, lot mie junt von heel de Kjinja Gottes sajen, du woascht stoawen un doa woat noch emma nich äwabliewen." Daut es woo de Welt schauft. Du woascht äten un hungrich sennen. Du woascht drinkjen un darschtich sennen. Du woascht die schmock auntrakjen un du woascht die noaktich feelen. Du woascht väl Jelt vedeenen un de Fuppen han Lajcha, daut felt die bloos rut. Du steist un kjikjst trigj, wua es daut Jelt jebläwen? Daut es wan wie ieescht no onse Hiesa rannen. Oba Gott sajcht, wan jie mie aum ieeschten han, aul daut aundre, nich aul some von waut, waut dan uk noch to junt passieren. Aul daut aundre. Paulus sajcht en Filippa, dee sajcht, he supply, he will, he shall, hee woat supplying, ons jäwen, no sien Rikjdom, siene Harlichkjeit no. Siene Rikjdom, siene Harlichkjeit. Daut waut wie hia kjrieen, doaderch daut wie ons oppjäwen, daut kjemt von goldne Gaussen. Wua kjeen Oamoot es. Wua kjeen Lekj es. Wua kjeen Hunga es. Wua kjeen Darscht es. Wua et aun nuscht fält. Daut es von wua ons mott komen. Oba daut kaun nich aundasch aus am kjanen lieren. Un daut weeten, Gott haft nuscht to Enj jemoakt. Foadich jemoakt. Dee moakt dit foadich, daut daut waut emma nich bleef, bliewen woat. Krakjt soo aus John Frieda haud, daut daut woat, dan lot de Welt weinich han, wie woaren emma väl han. Wan du Angst hast, daut jeft ne diere Tiet, ne schwoare Tiet, de Dolla jeit rauf, Menschen kjikjen aul trigj bie 2030, daut es woo billich de Dolla dan saul sennen. Daut kaust du seenen von doa aun. Un dee saul rauf gonen bie 14 Peso. Waut, jie nu Angst? Weet jie waut? Wan ons Rikj vom Himmel, wie en daut unshakable kingdom sent, waut doa nich to schedren jeit. Jesus sajcht, hat nich Angst. En dise Welt, wua jie tribulation han, troubles un persecution, tribulation, oba hat nich Angst. Ekj hab daut äwakomen. Waut meent daut dan nu? Sie mau jeduldich un läft daut? No. Ekj hab daut äwakomen, jie woaren uk. Daut es waut dee sajcht. Dee sajcht nich, du, daut bloos soo sea jleewen, jie haben Fräd. Weetst du waut, opp Fräd kjenn wie nich no Kjoakj foaren. Met Fräd doo wie nich äten. Onse Kjarpasch bliewen nich läwen bloos von Fräd auleen. Wie brucken finances. Un wan Gott daut weet, daut wie daut brucken, un hee sajcht, hee weet aul ver wie froagen. Wäa haft dan noch Angst, enne Tiet von dise Tiet to läwen? Wie sellen soo excited sennen fa en dise Tiet läwen. Waut sajcht hee? Daut de Harlichkjeit saul en sienen Tempel to seenen sennen. Un daut es de Tiet, wan schwoare Tieden komen, doa saul de Harlichkjeit to seenen sennen. Doa sellen de Menschen hia aunkomen. Wäajen daut es wua to äten woat sennen. Daut es wua to drinkjen woat sennen. Daut es wua daut eewje Läwen es. Daut es wua wie läwen bliewen. Amen. Wiels hee es jestorwen, doawäajen kjenn wie läwen. Soo, wie woaren nich aule Sorten weltliche, beese demons doctrine horchen. Wie woaren hia bennen sieekjen. Un wan wie nu Gott siene Jerajchtichkjeit sent un met Golt jekjleet sent, aunjetrocken met siene witte Äwarajcht. Soo, wan du daut ieescht vesteist, wan du dan em Oolen Tastament läst, aule destruction, aule Kaputtmoaken, aule Dootmoaken, aule Kjrich, aule Hunga, dan weetst du opp eemol, daut haud Gott noch kjeenmol soo jewult, oba daut passieet wiels de Sind. Un nu sie ekj nich mea een Sinda. Nu läw ekj em Jeist, nu Christus Jesus nu. Nu mott daut to mie passieren, waut de Vespräakjungen, de Prophesies, Prophezeiungen sent, fa waut komen woat. Un daut es jekomen. Amen. Soo, well jie oppstonen, wie woaren de Bibelvarsch utspräakjen. Un wie woaren Gott sienen Tempel buen. Wie woaren dän buen met waut emma wie kjennen. Met ons Mul, met onse Henj, met onse Feet, met ons Jelt, met waut emma wie haben. Dän Tempel woat jebut woaren. Dän woa wie nich en vekjäwelt lijen loten. Dän woa wie oppbuen. Un wie weeten jo, ekj jleew, Jeremia, nich? Dee woat uk must gonen dän Tempel trigj oppbuen. Un en eene Haunt hauden dee Jewäaren, met de aundre Haunt schaufen dee. Daut es krakjt waut dit es. En eene Haunt hab wie dit Wuat. Wie vetruen, wie stonen, wie jleewen, wie confessen. Met daut hab wie, un met de aundre Haunt schauf wie. Un äwa dän Tiet waut wie schaufen, woa wie väl mea jedonen kjrieen, wan wie daut ieeschte dit woaren, aus waut wie en 100 Joa wudden kjennen doonen onen dit Wuat. Soo, wie woaren de Wieed sajen, ooda utspräakjen. Daut es een prophecy. Jiedet Mol, wan wie dit sajen, daut wie doonen waut prophesy. Brinjt daut volle Tieendel en opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen rauf jeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, un nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken. Jo, nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent han, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Nu fa dän Seia, 2. Korinta 9,6, denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, ekj jleew dit, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Nu fa dän Jäwa, Lukas 6,38, jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwafol en de Schoot jejäft woaren. Wiels met de Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die fa jieda Wuat, waut es ut dien Mul jekomen. Un wie danken die, daut du best. Du best, Jesus. Du best. Un du sajchst, wie läwen von doa soo aus du best. Du wieescht doot un du läfst. Du best un du wieescht un du kjemst. Oh, mucht wie doch jefungen woaren bie dän Meista, waut doa sajcht: "Good and faithful servant, well done." Ooda daut du woascht dan sajen: "Met weinich best du tru jewast, oba äwa väl woa ekj junt saten." Un dan sajcht hee, dan woat de Freid vom Harn voll sennen en junt. De Herr freit sikj, wan hee ons kaun äwa väl saten. Herr, wie sent wellich. Häw diene Henj opp un saj: "Ekj sie wellich, tru to sennen. Ekj woa en daut, waut du mie jejäft hast, daut vedobblen. Daut du kaust mie äwa väl saten." Jesus, wie danken die fa de Vespräakjunk. Lia ons. Lia ons to läwen no dien Wellen no. Dien Wajch es soo väl bäta. Du sajchst, onse Feet woaren nich raufklappen. Jesus, dankscheen, dien Wajch es nich klapsich. Dankscheen, Jesus. Un wie sajen, em Nomen von Jesus Christus, mucht doch jieda Wuat hia en dise Heilje, waut hia toopkomen online, wua emma de Heilje äwa de Welt toopkomen, mucht daut en Erfellunk gonen. Mucht jieda Wuat kjennen en Erfellunk gonen. Weet jie daut, daut wie stonen em Stich fa dän Diewel, daut hee nich kaun de Mark of the Beast hia nenn aul brinjen? De 666. Wie stonen doafäa. Doawäajen kaun dee daut nich. Wie haben kjeenmol ons bieejen. Jesus, wie woaren stonen, soo aus dee dree Mana deeden ver Nebukadnezar. Wie woaren ons nich fa dän Aufgott hanjäwen. Wie woaren om Jeist Gottes horchen. Weet jie waut? Ekj jleew, AI es eena von de Aufjetta, waut Nebukadnezar oppstalen deed. Un wan wie doa woaren vefaulen, Heilja Jeist woat motten beleidicht to Sied gonen. Oba wie sent hia toom Jeist Gottes hieren. Switch die ut von TikTok, von Instagram, von Games spälen, waut emma diene Aunjewanheiten sent. Switch daut ut un komm dän Harn hieren. Sie jekomen em Harn sien Hus, ekj well Gott hieren von die. Jesus, wie danken die fa diene Stemm un wie woaren die hieren. Amen. Amen. Halleluja, nu es Jeläajenheit fa aul. Oh, Jesus. Un waut mie hia noch bie ons biem Bäden un Läsen biefelt, daut sajcht hia, dee sajcht, de niea Wien, waut sajcht hee? For I call for a drought in the land and the mountains, and the grain and the new wine and the oil and whatever the ground brings forth, un daut sajcht, daut woat oppjehoolen woaren. Dee sajcht, de niea Wien. Even de niea Wien, daut es de niea Bunt. Daut wan jie nich fa mien Tempel buen, de niea Wien woat oppjehoolen woaren. Woo väl Menschen sent vondoag bedrunken aun dän nieen Wien? Dee kjanen dän nich mea. Daut es drieech. De Menschen sent darschtich, dee drinkjen nich von dän nieen Wien. Wiels wie kjemmren ons nich aun dän Tempel. Dee woat oppjehoolen. Wie wellen nieen Wien drinkjen, soo väl daut wie von ons selfst vejäten. Wie haben krakjt vondoag doonen derch daut Wuat, wan daut jeprädicht woat. Amen. Soo, nu kjenn jie mie halpen welkom Apostel John opp de Stage fa dän nieen Wien. Kjriech june Kuffels reed un lot dee voll schellen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hey, daut gaunz ieeschte, waut ekj saj, dee waut ekj latst haud jekjieet jejäft. Waut es hia en de Ferien komen? Halleluja. Wie wellen seenen, wie kjennen daut, ekj kjrieech daut ieescht kloa, wie wellen daut seenen, eemol daut Joa to doonen, daut wie woaren dee 13 Joa, waut von 13 Joa nopp sent, daut dee woaren daut kjrieen, soo daut dee daut kjennen läwen. Wie jleewen aun, daut woat eene Kjoakj sennen, waut doa nich bloos Reinheit prädjen deit, dee woaren Reinheit läwen. Soo, un daut brukt dan daut wie Actions haben, nich? Soo, un daut freit mie sea too. Ekj well junt bloos sajen, doa sent noch väle Dinja, waut wie kjennen bäta woaren un daut wie kloara kjennen seenen. Oba doa sent some Dinja, waut wie opp eemol motten Entscheidungen moaken, waut wie woaren doonen. Un haft junt daut mol soo jegonen? Ekj weet nich, ekj kaun vondoag aun somewhat feelen, nä? De Jeist Gottes woat daut jlikj bloos äwanämen un ekj frei mie doatoo. Jesus, ekj dank die, bloos daut miene Leppen woaren jesaulft sennen un dee woaren daut räden, waut du west haben. Un ekj bäd, daut de Menschen woaren daut kjrieen, waut du west haben von die un waut jerät saul woaren. Jesus, ekj bäd, bloos daut de power of God woat aunschieren, Menschen woaren frie woaren. Menschen woaren die kjanen lieren, soo aus noch kjeenmol ea. Thank you, Jesus. Ekj weet nich, woo junt daut jeit, eenjemol, besonda wan ekj wada em Jeist met Jefoa woat gonen deit, dan wan hastich, wan du soo met Menschen best, dee kjennen gaunz, daut hieet sikj gaunz jeistlich, waut dee sajen, oba du feelst Fleesch. Ekj weet nich, aus junt daut noch mol soo jeit, hä? Jistren fua wie enne Staut un nu opp eemol hastich räden aundre un ekj doavon, daut some Menschen opp eemol hastich, dee räden Bibel, dee räden aules räden, daut feelt sikj aula jeistlich, oba daut feelt sikj soo fleeschlich. Ekj meen, daut hieet sikj aula jeistlich. Un ekj, weet jie noch, doa kjeem eene Forcht en mie nenn, soo aus noch kjeenmol ea, waut ekj jefeelt hab. Daut wia nich eene Forcht, daut ekj Angst haud fa irjentwaut aundret, aus daut ekj feel, daut Gott mie äwanämen deed un säd: John, du motst weinja woaren. Un ekj deed hia vondoag zemorjes, ekj bäd hia, ekj säd: Gott, ekj well een Covenant, du hast de Covenant met mie jemoakt. Oba een Covenant well ekj vondoag moaken. Daut ekj kjeenmol woa daut aun mie gonen, mien gaunzet Prädjen, bat dän Dach, waut ekj woa wajchjenomen woaren. Un ekj well sajen, ekj hab veleicht foaken aul soo jefeelt, daut jeit aun mie. Un wan daut haft, ekj haud daut noch nich soo jewult, oba ekj saj junt eent, wan daut nich jeit aun am, dan woa some waut feelen, dee woaren daut feelen. Dit jeit bloos aun Menschen, dit jeit aun Fleesch, dit jeit aun, un ekj saj, ekj well han, daut saul aun am gonen. Un mie kjeem vondoag, oba daut kjeem vondoag wada äwa mie. Jeit daut aun am? Jeit daut aun am? Un wan daut nich aun am jeit, dan well ekj hia nich prädjen. Oba ekj well han, daut daut saul rutjegoten woaren. Daut soo lang aus ekj well läwen, woat daut aun am gonen. Soo, dee wia bloos een Entscheidunk, waut ekj jistren moaken deed. Un nu jrods, hia kjeem dee äwa. Un ekj saj bloos, ekj jleew daut es väl, väl wichtja. Wan wie soo waut feelen doonen, dan woa wie waut met doonen. Un onse Wieed, dee kjennen een Unjascheet moaken. Un ekj well junt bloos sajen, Gott es sea groot. Gott kaun sea väl Dinja doonen. De Welt es sea groot. Un de Welt kaun väl doonen. Oba waut es daut kraftvollste, waut en de Welt es? Un ekj jleew, wie weeten rein aules, de gaunz kraftvollste, waut vondoag en de Welt woat sennen. Waut woat daut sennen? Technologie, wie haben noch waut? Jelt, waut noch? Siene Leew, waut noch? Nuclear bomb, waut sajchst du? Daut du hia best, daut du bäden deist, waut noch? Come on, daut wie läwen kjennen. Halleluja. Weet jie, ekj well sajen, doa sent de nuclear bomb, daut wie sent dit aul sea, it's powerful, it can move mountains, ekj wudd veleicht sajen. Oba daut gaunz kraftvollste Dinkj opp dise Welt es eent von de kjlanste Dinja, daut es Atoom. Un daut es crazy. Wie haben aul dit, dit Jelt un aul dit, waut jie hia sajen, dit es aula powerful. Oba onse Tung, dee kaun Dinja shiften, waut sest kjeen Dinkj kaun. Un ekj well vondoag een kjlien bät, ekj well daut, wie haben ieescht mol von onse Tung jerät, un ekj well vondoag dan een kjlien bät eene aundre Sied kjikjen, waut de Bibel von räden deit. Ekj fruach dän Harn, waut es wichtich, waut ekj saul prädjen. Un ekj hab met dit enorm sea dise Wäakj, wua daut aum Dol schuwen deed. Wäajen hee säd, wan jie wellen goode Leidasch sennen, dan woa jie motten goode Rädna sennen. Un dan fruach hee, waut daut meent, dan sajcht hee, jie woaren motten soo räden, waut jie wellen haben, waut en jun Läwen saul passieren. Un sajcht hee, wan jie daut nich jlikjen doonen, wäa jie sent, dan mott jie lieren, daut jun Räden woat changen. Jie woaren kjeenmol aundasch changen, aus jun Räden mott ieescht changen. Un ekj docht, wow, that is crazy. So, wan mien Räden mott changen, to mien Läwen changen, dan mott ekj somewhat met mien Läwen doonen. Un ekj, daut es waut ekj vondoag well een kjlien bät aunchecken. Ekj weet, vondoag woat et nich lang sennen, de Bootschoft, ekj jleew nich. Oba ekj well hia en soo haustich daut derchgonen. Daut es met een Deel waut ekj well derchgonen, oba ekj woa positiv doonen, okay? Daut es, horcht mol no Jesaja 57, Varsch 18 un 19. Nich opp Plautdietsch, wiels opp Plautdietsch sajcht et doa nich soo. Oba opp Enjelsch un opp Spaunisch, like, woat et soo staut sennen. Mie es et schod, daut opp Plautdietsch nich de Wieed bie sent. Oba besonda Varsch 19. Jesaja 57, Varsch 18 un 19. Ekj weet nich, woo dee daut kjennen, daut dee kjennen, wan dee enne Bibel schriewen doonen, de Lien gaunz utloten doonen. Daut kaun ekj bloos nich bejriepen. Daut kaun mien Kopp nich derch, nich? So, but ekj well junt sajen, dit es en Plautdietsch nich bie jeschräwen. Varsch 19 besonda. Varsch 18 sajcht daut, ekj hab june Wäaj jeseenen, ekj hab junt jeseenen, ekj well junt wada heelen, ekj well junt wada frie sennen. Oba dan Varsch 19 sajcht daut, un dit daut ekj mie gaunz derchkjikjen, waut daut sajcht. Daut sajcht, I create the fruit of the lips. Un create, waut ekj hia meen, daut ekj moak doa waut von, waut ut june Leppen kjemt, sajcht de Herr. Un dit wia mie soo sea wichtich. Daut es krakjt soo aus wan ekj nu wudd sajen, du soo een Dinkj, mott sajen, wan ekj hia wudd een Dinkj sennen, wudd ekj sajen, ekj woa daut nich ea moaken, ea daut nich ut june Leppen rutkjemt. Un nu woa wie daut mol bie wajchnämen, dit hia un soo. Dan saj ekj daut, waut ut june Leppen woat komen, doa woa ekj waut von moaken. Un daut es crazy. Dan fangst du aun to kjikjen, woo väl daut sent, dan ekj saj, un dan passieet daut. 4300, jleew ekj, 35 Mol en de Bibel sajcht daut, de Herr sajcht, ekj saj. Jesus sajcht, ekj saj to die, ekj saj junt dit, ekj saj dit, wan jie woaren dit sajen, dan woat et passieren. Un wan ekj saj dit, woat et passieren. Ekj saj, shift dän sien Läwen. Ekj saj, daut woat fa Frucht jäwen daut. Wan du nich tofräd best met diene Frucht, dan doo met dien Mul schaufen. De mieeschte Menschen woaren vondoag, dee schaufen met waut nenn jeit. Oba weetst du waut, wan du woascht kjikjen, waut doa rut jeit, dan woascht du nich soo sea doa oppaussen, waut doa nenn jeit. Mott sajen, soo, dit es crazy. Daut es een poa gaunz simpel Dinja, waut ekj aun denkjen deed. Oba dit mott dit sennen. Väle Menschen woaren emma sajen, ekj hab sea väl met Zocka. Ekj crave emma sugar, nich? Ekj woa 50 Mol de Wäakj, ooda 50 Mol een Dach sajen, mie jankat Zocka. Wan ekj eene Kuak näm, dan fräd ekj de gaunze Lusch voll ut. Because wan ekj woa eemol Zocka seenen, dan mott ekj Zocka äten. Weetst du waut? Change dien Mul, dan woat dien changen waut nenn jeit. Menschen changen vondoag, un dee wellen aules changen waut nenn jeit, un dee schaufen nich met waut rut jeit. Waut du rut jeist en dien Läwen, daut woat aundasch nenn komen. Un daut es waut ekj soo väl doo. Un doa fang ekj aun met to denkjen, daut veleicht met aule waut daut opp hia. Ekj lich hia, soo väl düütlich uk. Jo, oba weetst du waut? Waut, woo scheen daut Äten es, wan du met soon Steak hast, weetst du, Greta? Ekj ät een bät, un saj, oh, dit schmakjt soo scheen. Oh, dit schmakjt soo scheen. Dan fresch een bät, weetst du waut? Un soo väl scheena fangt aun to schmakjen. Du deist Frucht produzieren, waut du sajen deist. Un daut es sea fein. Wie wellen haben, daut Äten saul sea scheen schmakjen. Oba weetst du waut? Daut deit sea väl een Mensch, daut dee fangt aun to fräten. Dee fangt siene Wieed nich mea to Kontroll han. Dee fangt daut, dee sajcht, aules mott ekj sajen, waut ekj jrods denkjen doo. Un nich aules waut du denkjen deist, motst du sajen, because aules waut du sajen deist, daut es waut du woascht bekomen. Daut sajcht even dien Denkjen, daut woascht du bekomen, oba weetst du waut, diene Wieed han sea, sea väl Krauft waut du deist. Un doawäajen es soo wichtich, wan wie sajen dan, emma wada sajen, oh, ekj sie soo fat, oba du woascht emma wada sajen, oh, ekj sie soo denn. Daut jeft eene Frucht en dien Läwen. Wan du emma wada waut woascht sajen en dien Läwen. Un wie woaren vondoag mea Bibelvarsch han, waut daut sea, sea kloa beteekjnen deit. Un waut ekj jleew, doa, ekj woa daut hia beschwind sajen hia un soo. Weetst du daut, daut ekj jleew, es dit, von Aunfank, wan de Welt jeschaufen wia, von Aunfank, wan Adam un Eva opp dise Ieed wieren em Goaden bennen, doa kunnen even Tieren vetalen. Nu, Tieren kunnen vetalen, un doa kjeem ne Schlang un säd to Eva, wuarom? Wiels de Schlang, dee kunn buten em Goaden met dän Diewel vetalen, dan kunn dee wada em Goaden nengonen, dan deed de Diewel dän buten waut enbillen, dan jinkj dee em Goaden nenn, de Diewel kunn nich em Goaden nenn, wiels jie weeten, dee haud de Schlang daut enjebilt, dan kjeem de Schlang em Goaden nenn un deed dee waut sajen. Oba weetst du waut, dän Dach, waut de Fru faulen deed fa daut, de Maun faulen deed fa daut, wort de Stemm wajchjenomen von de Tieren. Wuarom? Because de Stemm kaun een Mensch veleiden. Un nu kaun de Diewel nich mea Tieren brucken, om ons veleiden met eene Stemm. Dit, weetst du waut? Wan jie woaren sajen, dit hab ekj bloos en mie bennen, ekj deed dise Wäakj, ekj docht aun, woo powerful et es, daut dee derch eene Stemm rät to die. Saj, haft Gott soo jesajcht? Wia et soo dit? Es et soo dit? Un wan wie vondoag aun denkjen, dan, waut kaun de Diewel opp dise Ieed daut mieeschte doonen? Dee kaun de Tung brucken. Du weetst, de Diewel auleen, wan hee hia nenn kjeem, hia sikj romranen deed, un sikj hia veleicht beauntwuat well, un dee wudd hia sikj romranen doonen, met groote Henj un groote Massa un groote Forken un aules sort. Weetst du waut? Wie wudden am Footemarsch jäwen. Because wie weeten aul, daut wie nich met dän Diewel communicaten doonen, dän woa wie nich en ons Läwen haben. Oba dee haft some von june Tung opp eemol jebrukt. Na, horcht. Un dan sajen, hast du jehieet, waut see latst äwa Joaren deeden? Hast du jehieet, daut eena deed soo dit un soo dit? Dan fangen wie aun to horchen. Dan fangen wie aun to feelen. Dan fangt et aun en ons nenn to komen. Dan fangt et aun Frucht produzieren, waut wie nich wellen en ons Läwen. Un doawäajen es et soo wichtich, daut wie weeten un daut wie hieren doonen, waut Gott sajen deit. Ekj hia jist een gaunz korta, sajcht hee soo dit. Wan doa somebody no die kjemt, dee sajcht, haft Wuat von Gott, un daut es een prophecy, dee sajcht, dit es prophecy, un daut stemt met daut Wuat, daut leent met daut Wuat opp, sajcht hee. Un sajcht hee, wan hee die daut sajen deit, dan ran doa wajch, soo bosich aus du kaust, sajcht hee. Un dan fruach ekj dän Harn. Ekj saj, wuarom kjemt vondoag soone Lia opp? Un dan sajcht hee, because, mott jana seenen, wäajen soo väl Faulschet es, nu mott wie rannen von aules, waut jerät woat. Wäajen dee jleewen daut nich mea, daut Gott siene Wieed Krauft han, oba dee jleewen daut, daut dän Diewel siene Wieed Krauft han. Väle Kjoakjmenschen von dee, dee han väl Angst fa dän Diewel sien, aus see vetruen opp Gott sien. Un dan säd hee to mie, jie sellen dolla aunfangen to propheseien. Jie sellen dolla aunfangen to sajen, waut Gott räden deit. Jie sellen dolla eena däm aundren Säajen räden. Oba vondoag dän Dach, de Kjoakj, dee well, dee sajcht soo steit, pauss opp. Daut kaun opp eemol diewlisch sennen. Ekj well sajen, haft Gloowen, daut kaun Gott sennen. Weetst du waut? Wie derwen goanich soo Angst han. Wie motten bloos kjennen daut jleewen un motten ons Mul opp bewoaren, daut daut nich woat räden, waut wie woaren Frucht selfst von daut motten fräten. Daut gaunz mieeschte, waut wie räden dan. Doawäajen es et soo sea wichtich, daut wie nich twee Muls han. Wäa es dankboa, daut dien Partner nich twee Muls haft? Weetst du waut? Oba dee han twee Uaren. Wäa es dankboa, daut du nich twee Muls hast? Weetst du, dien Partner daut sajen. Okay, oba weetst du waut? Wie han een Mul, twee Uaren. Wie sellen dolla hieren, ea wie räden dan. Oba väl von ons Menschen, wie wellen räden un räden un räden un räden un jleewen nu, waut de Mensch ons fangt to jlikjen un wua wie de Wieed met twisten un dan wua wie somewhat met romdreien, dan woaren de Menschen fangen to jleewen, waut wie sajen dan, dan woaren see sikj vetruen opp ons Läwen, dan woa wie opp eemol sajen, oh, nu sent wie de feine Menschen. Weetst du waut, wan wie soo daut doonen, dan woa wie von de Frucht äten, waut wie aun proowen to plaunten. Daut es nich funny, waut daut schaufen deit. Oba ekj hab jeseenen, doa sent Menschen soo steit, dee komen opp eemol sajen, woo jeit daut, daut jana soo jesäajent woat, un dee ekj woa nich jesäajent. Denkj aun diene Wieed, waut du sajen deist. Woo jeit daut, daut jan siene Kjinja, dee gonen dise Dinja doonen, miene doonen nich. Horch mol, waut du sajen deist. Horch mol, wua du han räden deist. Horch mol, waut du deist en dien Läwen. Diene Wieed woat diene Frucht sennen. Horch mol, nä, ekj well schwind hia met wieda gonen. Wie wellen een poa Bibelvarschen han. Dit es Hebräa 10:23, I know wie gonen jrods derch Hebräa, this is powerful, oba horch mol, waut daut hia sajen deit. Well wie doaraun fausthoolen, de Hopninj to bekjanen. Bekjanen, daut es, du deist waut sajen, okay, de Hopninj to bekjanen un daut onen to twiewlen, wiels dee, dee daut Vespräakjen jejäft haft, es tru. Come on, this is so powerful. Hebräa 13:15, sent wie jlikj nich mea sturen soo. Oba daut sajcht hia en soo steit, daut sajcht, soo lot ons nu aula Tiet opfren, derch am daut Loffopfa to Gott, daut es de Frucht von de Leppen, dee sienen Nomen bekjanen. Daut es de Frucht von de Leppen, dee sienen Nomen bekjanen. Frucht von de Leppen. It's so, so powerful. Spricha 18, Vers 21. De Tung haft de Jewault äwa Doot un Läwen. Un wäa jieren rät, woat met äare Frucht läwen. Dise Frucht, doa kjemt eene Frucht ut, dee woat met de, weetst du, ekj sie eena, ekj doo noch leicht woo räden, un ekj doo doa een bät met schaufen. Oba ekj kjrie twee Sorten Frucht en mien Läwen. Wan ekj räden woa, wan et om mie jeit, dan woa ekj Frucht han, waut Fleesch es. Wan ekj räden, daut et om jan, om jeit, dan woa ekj Frucht han, waut von Jeist jeit. Doawäajen well ekj opp eemol han, mien Läwen saul soo sea shiften. Aules, waut ekj opp dise Ieed woa räden ooda doonen, daut woa ekj doonen, om waut hee veharlicht woat. Wiels ekj well von dee Frucht. Ekj well von dee Frucht, waut doa soo Läwen brinjt. Come on, this is powerful. Ekj sie soo sea dankboa, daut wie kjennen von dee daut han, daut wie daut jleewen doonen. Because ekj woa, de Diewel, wan dee kaun diene Leppen brucken, om die destroyen, dan woat hee daut doonen. Denkj mol aun een Polier, sea väl Polier. Dee han sikj noch kjeenmol met Fiesten derchjeheft. Oba dee sent soo wiet uteneen un dee han sikj soo sea veschnäden, daut äare Seel sikj nich mea kaun en de Uagen ankjikjen. Daut de Ehepartner kaun sikj nich mea en de Uagen ankjikjen. De Seel, dee es soo veschnäden, dee es soo voll Weedoag, dee kaun eensje waut see kaun, daut es brellen. Eensje waut see kaun, sikj eena dän aundren destroyen. Wan du nich kaust dien Partner en de Uagen ankjikjen un sajen, "I love you," or do something, waut es, dan somewhere en diene Seel best veschnäden. Weetst du waut, daut es jeweenlich passieet derch de Mul. Wan du nich kaust dien Mul oppbewoaren fa dien Partner, ekj sull daut veleicht nich sajen, oba daut es nich reed toom befrieen. Wan du nich reed best, om dien Partner säajnen, dan best du nich reed, om met dän to läwen, wan du woascht de Frucht kjrieen. Un daut es soo important. Ekj well junt junge Menschen sajen, doot junt eene Entscheidunk moaken, waut jie vondoag woaren räden. Un jie befrieen, un sajen: "Oh, ekj kaun nich soo wiet foaren. Gott woat weeten, wan wie befriet haben." Un dan woa wie sajen, waut dan es, no, dee Entscheidunk woascht du vondoag moaken. Ekj woa nich mien Partner jemols utbrellen. Ekj woa kjeenmol mien Partner fluchen. Ekj woa kjeenmol mien Partner sajen, met dee helt et nich aun. Ekj woa kjeenmol sajen, daut mien Partner fat es. Weetst du, daut jeft Menschen, dee wudden sajen, like: "Oh, du best fat, eh?" Weetst du waut, ekj woa kjeenmol soo sajen. Es miene Fru fat ooda dan es, dee sitt schmock. Miene Fru wia mol een kjlien bät mea, dan sajcht dee schmock, nu es dee een kjlien bät weinja, dee sitt besonda schmocka. Weetst du waut, ekj kaun mie entscheiden, mien Mul woat Läwen räden. Un, weetst du waut? Un jie kjennen jleewen, waut jie jleewen, oba mie fangt emma schmock aun to loten. Un junt saul june Partner fangen schmock aun to loten. Wan jie en de Nobasch kjikjen, dan, twee kjenn jie nich seenen. Eena, daut es too wiet auf, jie kjennen daut nich seenen, waut doa en daut Graus bennen es, veleicht doa Schiet bennen. Un twee es, du sust dien ieejnet Graus kjikjen un daut aula wässren. Soo, pauss opp, waut du räden deist. Pauss opp, waut du denkjen deist. Because daut deit dien Läwen Frucht jäwen. Wan du dit kjikjen deist, kjenn wie daut seenen en ons Läwen? Come on, wie sent hia bennen, wie sent groote Menschen. Oba wan wie wellen ons Läwen shiften, dan mott wie onse Wieed shiften. Dit es simpel, wan jie irjent nuscht kjrieen von dee. Eent es, waut ekj kaun, waut jie sellen kjrieen. Wan du west dien Läwen, wan du nich tofräd best met dien Läwen, dan doo diene Wieed shiften. Fang aun to räden, soo aus Gott räden deit. Fang aun äwa dien Business to räden. Weetst du waut, daut feelt sikj eensjemol stupid, wan eena some Dinja räden deit, daut feelt soo eena deit lieejen. Hab jie uk mol soo jedonen? Oba dan horch mol soo dit. Es jie daut bekaunt von de Jeschicht, daut es en 2. Kjennichs, ekj jleew daut es Kapitel 25, Varsch 14, jleew ekj, un doa wieda. Ekj weet nich krakjt, wua daut es, oba daut es 2. Kjennichs. Aulsoo, wua daut sajen deit, doa wia eene Fru. Un dee Fru, dee haud een kjlienet Bäbikje derch de Profezie jekjräajen. Von Elijah haud hee äwa dee jebät. Nu haud hee jeprofezeit, jo, dee haud jeprofezeit, un nu haud hee een kjlienet Bäbe, un nu wia daut kjlienet Jungkje, nu opp eemol hastich wort daut Jungkje, daut haud sea Koppwee, dee wia opp de Stap met däm Voda toop, schaufen opp de Stap, un daut haud opp eemol sea Koppwee, un nu kjeem de Fru doa han un brocht daut Kjint no Hus, un läd daut aum Bad nopp un storf daut Kjint doa. Soo es aula bekaunt. Daut Bäbe wia doot un dee haud kjeen Läwen en däm Bad. Oba nu rand dee Fru un aum Pieet nopp, ooda waut emma dee haud, dan rand dee doa han, wua Elijah wia. Un dan von daut Dinkj wia, kjlien Enjstje ver Elijah, dan sach Elijah, ekj jleew Elijah haft opp een Boajch jewont. Un Elijah sach, daut doa kjemt jane Fru aunjerant, dee wua ekj mol profezeien deed äwa, waut mie aul sea jeholpen haft. Hee säd schwind to sienen Deena: "Du foa opp, jo doa han un froag mol, aus aules okay es." Kjemt dise Fru doa han, kjemt de Deena doa han, un dan kjemt dan de Fru, dan sajcht hee to de Fru daut ieeschte: "Woo steit et, miene Dochta? Es et aula fein?" "Aules fein." "Steit aula fein bie die?" "Aula fein." "Steit aula fein bie dien Maun?" "Aules fein." Un dan kjemt daut dredde Dinkj, wua wie meist aula bocken woaren. Dan kjemt hee aun un dan sajcht hee: "Hab waut met dien Sän, waut es met dän?" Un dan sajcht de Fru: "Aules es fein." Dee licht tus doot. Weetst du waut? De mieeschte von ons wudden sajen, de Fru haud doa jeloagen. Oba weetst du waut? De Fru deed oppaussen, waut see räden deed. See säd: "Aules wia fein, wäajen ekj hab Gloowen, dee woat läwen. Ekj hab Gloowen, dee woat läwen." Oba dan kjeem dee bie dän Profeet. Wan ekj bie dän Profeet wia, dan säd hee, waut doa fält to sajen. Doa sent Tieden, wua du motst sajen, waut doa fält to sajen. Oba doa sent Tieden, wua du dien Mul toomoaken deist, ooda wan et fälen deit, du rätst, wua du han west, nich waut du nu jrod sajen deist. Wan du aule Menschen daut motst sajen, wan du eemol unja null best, weetst du waut, dan hast du Trubbel. Wan hia enne Kjoakj daut aule aufwoaren doonen, un aule Menschen woaren daut aun, wan dien Account eemol unja null es, dan best du en Trubbel. Oba wan daut soone Menschen veleicht, waut du weetst, dee kaun ekj met opp vetruen, un ekj weet, daut dis Mensch, dee woat fa mie enstonen, un wie woaren daut derchfieren, du kjemst to dän opp eemol un sajchst: "Ekj sie en Trubbel tus. Mien Account es unja zero." Unja zero, weetst du, daut es een Fäa, soon Strekjsje, hab ekj jesajcht, een Strekjsje, de Fäa, soo root es. Weetst du waut, wan du daut to soone Menschen opp eemol sajchst, dan weetst du, dee, dee woat fa mie enstonen. Disa weet daut, woo daut mott, daut wie woaren mea kjrieen. Nich ekj woa met dän toop roaren. Ekj woa met dän toop spräakjen. Un dan schient sikj daut rein gaunz. Un wie motten, wie lieren aus Christen, onse Dinja motten shiften. daut wie woaren seien, waut wie wellen en ons Läwen haben. Amen? Sea, sea important. Ekj well hia dree Stekj hia en to beseien, waut doa en de Bibel räden deeden en de Kjrien. Daut dree Stekj, wua wie hia hastich derchkomen. Okay, Numma 1. Markus 7. Sea interessaunt. Markus 7, Varsch 28 un 27. Hia wia daut de Fru, daut es ons aula bekaunt, dise Fru wia nich een Jud, dee wia een Samarita, oba see wia besied, oba see haud jehieet von Jesus wia de Heela. Jesus wia de Friesata, Jesus deed daut, waut äa Läwen kunn veendren. Soo, see kjeem no Jesus un see säd to am. Kjenn wie aula sajen, see säd. Okay. Jo, Herr, oba soogoa de, okay, hia en soo, bloos waut wie daut hia en soo weeten, ekj jleew, aun sikj es dise Jeschicht aula bekaunt. Oba see kjeem sajen, daut äare Dochta wia met beesen Jeist besäten, un see kjeem Jesus froagen, aus Jesus wudd äare Dochta heelen, un Jesus jinkj wajch von dee, un Jesus deed sikj soo, see hieed daut nich. De Jinja, dee kjeemen un daut hieed sikj soo, dee hieeden dee nich, dise Fru. Oba dise Fru haud eent kloa, de Fru deed sajen. De Fru deed emma wada waut sajen. De Fru deed emma wada daut jleewen, oba see deed daut räden. Weetst waut, daut es soo interessaunt, wan du ieescht äwa een Dinkj räden deist. Wan diene Kjinja, ekj well junt bloos sajen, Elren, wan june Kjinja nich läwen doonen, woo dee sellen läwen, doo dien Mul opmoaken un fang aun to propheseien. Doo dien Mul opmoaken. Go en diene Stow nenn. Go kjikj opp de Paden opp un saj: "Dit es waut mien Kjint woat doonen. Dit es waut miene Dochta woat doonen. Dit es waut mien Sän woat doonen." Moak du dien Mul op, wan dee nich doonen. Dise Mame muak äa Mul op, wan äare Dochta nich kunn. Dise Mame muak äa Mul op, wan de Jinja dee wullen destroyen un sajen, see sullen wieda gonen, because see deeden äa Meista trubblen. De Fru, dee muak äa Mul op. Wan du dien Mul opmoaken deist, dan woat daut shifting en diene Famielje. Wan du dien Mul opmoaken deist, dan woat diene finanziell shifting. Lot mie daut sajen. Un dan sajcht hee soo, step. Okay. Dan sajcht Jesus, daut es nich fein, wan ekj nu wudd dise Juden doch loten un ekj wudd dise Nich-Juden, dise Samarita, ekj wudd dee halpen. Sajcht, daut es nich fein, daut ekj wudd de Hunj, I mean, de Kjinja daut Broot wajchnämen un wudd de Hunj daut jäwen. Waut daut meent, daut wudd nich fein sennen, daut ekj miene Kjinja, dise Juden, wudd daut wajchnämen, waut ekj fa dee sie jekomen, un wudd dee daut jäwen. Un dan deit de Fru somewhat sajen, dan sajcht daut wada. See säd to am: "Jo, Herr, oba soogoa de Hunkjes?" Jo, Hunkjes. Daut wia interessaunt. Daut wia Hunkjes, okay? Ekj haud daut hia en to bie mie äwajeläst, oba dise Hunkjes hia. Oba soogoa de Hunkjes unja dän Desch. De Hunj unja dän Desch. Sajcht daut, dee sent reed. Äten de Kjinja äare Kjasch, ooda waut emma doa äwajebläwen es. De Hunj sent reed, daut unjen opptofräten. Dan säd hee to äa, horch mol waut hee hia sajcht. Horch mol waut hee hia sajcht, Jesus. De mieeschte Tiet wie hieren bloos emma, wiels de Fru haud soo väl Gloowen. Oba nu horch mol waut hee hia sajcht, daut Jesus. Dan sajcht hee, es dit. Dan säd hee to äa: "Wiels du dit sätst, wiels du dit, waut? Sätst, wiels du dit sätst, horch mol, wiels du dit sätst, go dienen Wajch, de Soton haft diene Dochta veloten." De Fru daut jesajcht haud, säd hee, dit es waut passieren deed. Jo, dee haud Gloowen, gaunz secha, wie Gloowen. Ekj hab foaken von dit jerät von Gloowen. Oba somewhat wia mie hia, mie docht daut opp. Daut sajcht hia un soo, un wan du sätst, dit es waut passieren deed. Wan du sajen deist, dit es waut passieren deed. Daut woat, weetst du waut, dan jo, go wada en Jesaja 57, Varsch 19, sajcht hee, ekj woa daut Frucht, waut ut diene Leppen kjemt, woa ekj waut von moaken. Moakt daut nich waut Senn? Nu haft hee hia waut von jemoakt, waut de Fru jesajcht haud. Un säd, dit es waut du woascht komen haben, dit es waut du hast. Some von ons, wie sent noch nich reed. Wie wudden irjentwua hankomen un wudden sajen, aulet Beeset, waut ons aunjeit, daut wua wie wellen sajen. Ooda aulet Schlajchtet, waut wie en ons Läwen haben aunjegonen, wua wie wellen sajen. Ekj well junt sajen, daut es eemol eene Tiet, wie doonen Dinja vetalen. Oba ekj well junt sajen, räd Läwen. Woo? Räd Läwen? Räd, jo, räd Läwen. Jo, räd Läwen äwa diene Famielje. Räd daut, wua du han west en dien Läwen. Un du woascht daut seenen. Oba nu woa ekj hia noch eenen hangonen. De Fru, waut de 12 Joa haud jeläden, wäajen see jeblat haud. Daut es ons aula bekaunt. Jesus jinkj doa verbie un dise Fru, waut sajcht daut, waut deed de Fru, ver dee Jesus sien Rock aunschieren. Wäa kaun hia hastich sajen? See säd, daut sajcht doa soo, see säd, ekj woa dän Rock aunfoten, dan woa ekj jeheelt woaren. Sometimes motst du to die selfst sajen. Sometimes motst du em Spieejel aungonen sajen, John, ekj saj die, vondoag woascht du dit doonen. Ekj saj die, wan du woascht dit doonen, dan woascht du daut kjrieen, wua du aul lang väl Hopninj jehaut hast. Dan jeist du em Spieejel aun, dan es dien John, wua du krakjt sajchst, wua daut han jehieet. De Fru, dee säd to sikj selfst, wan ekj woa Jesus sien Rock aunfoten, dan woa ekj jeheelt woaren. De Fru, dee spruak daut. Dan kjrieech see daut. Denkj doa mol, denkj doa mol aun. Jesus, jiedet Mol, wan een Poat von dise Ieed jeschaufen woat, waut passieet? Daut sajcht, Gott säd, dan passieet et. Gott säd, dan sajcht hee daut. Gott säd, dan wada. Weetst du, wuarom wie soo krakjt Gott likjen, dan wan wie een Mul haben? Weetst du, wuarom wie kjennen krakjt dit, weetst du, wuarom wie kjennen de Dinja doonen, waut hee deit? Wan wie Mul haben. Wie sent created in his image. Wie haben een Mul, wie kjennen räden, waut hee räden deit. Un du woat created, waut bie am creating deit. Wie woaren opp eemol Dinja seenen, waut onmäajlich es fa dise Welt. Wie haben dit Joa, ekj hab some Dinja, Aunfangsjoa, waut wie hia noch Utgangsjoa, waut wie doa en de Buten vebrennen, dan daut ekj Dinja en mien Pen oppschriewen, waut ekj dit Joa noch woa seenen. Daut woa ekj junt kjeenmol sajen, waut ekj doa nich woa haben. Oba weetst du waut, ekj hab some Dinja jesajcht en mien Läwen. Un ekj woa soo lang sajen, waut ekj daut woa haben. Un nu ekj junt veleicht share. Oba weetst du waut? Du motst waut sajen, wan du doa han west. De mieeschte Menschen, sea väl, dee wudden bloos dit sajen, wan ekj feine Oabeit hab, fein Hus hab, fein Dak hab, bät Äten hab, sie ekj tofräd. Weetst du waut? Dan woascht du met daut tofräd sennen. Oba wan du sajchst, ekj well han dise Welt soo schedren, daut ekj hia opp dise Ieed woa Dinja doonen, un Menschen woaren jesäajent woaren, hundade dusende Menschen woaren jesäajent woaren, un wan daut fält, ekj woa een private jet han, ekj woa romflieen en de gaunze Welt, Menschen woaren jesäajent woaren. Weetst du, I don't care, waut du von mie denkjen deist. Mien Mul haft power. Un ekj woa daut seenen. Oh, fire. Ooh, Hallelujah. Oh, Holy Ghost fire. Nu es daut sea interessaunt Dinkj. Ekj woa daut latste hia en noch een no han. Un ekj hop, daut es daut latste, okay? Oba hia es een Dinkj, wua ekj hia een kjlien bät kjikjen aun denkj. Goliat wia äwa 3 Meeta huach. Sea fat, sea groot, sea stoakj. Groote Jung, groote Jung wia daut. Hee haud sea väl buten to seenen sennen. Oba hee haud uk eene groote Fräd. Un dee siene Fräd haud daut mieeschte Krauft bie Goliat. Goliat haud sikj eena väajenomen. Ekj woa de Israeliten rein aula, woo nanen see daut? Woo nanen see daut? Hypnotizing. Ekj woa dee rein aula, woa ekj am flautren met mien Mul. Bat hebren. Un weetst du, waut dee deed? Wie weeten daut aula. Dän ieeschten Dach, dee säd, daut es dit. Okay, jie von Juda, jie woaren aun eene Sied sennen, un wie Philistines, wie woaren aun de aundre Sied sennen. Un dan woa wie ons toop trafen, dan woa wie seenen, woo wie daut Kjrich wellen fieren. Daut es interessaunt. Dee ieescht haben see jeplont, woo see wellen Kjrich fieren, nä? Von dän ieeschten Dach doonen see met Wieed, von dän ieeschten Dach doonen see väl jratre Dinja met Wieed, aus see dan met Schwieet deeden. Oba dan säden see, wie woaren hia en dit Sied sennen, un jie woaren en dit Sied sennen, dan woa wie seenen, waut wie kjennen doonen. Soo, dise hauden de Philistines, dee hauden sikj daut väajenomen, wie woaren dee met Wieed jewennen. Soo, dee hauden een gaunz jratst, waut see doa hauden, waut de Uagen kunnen seenen, woo groot dee wia, oba waut eene groote Fräd haud. Dee deed jieda Dach es dit. Dee trock sikj sien Jeschirr aula aun, sajen see, waut hee haud. Jieda Morjes kjeem dee ut dän Camp rut. Bloof, bloof. Ekj jleew, wia een fula Raka. Aulsoo saj ekj dan, okay, soo kjeem dee rut jegonen. Jie Philistines, I mean, jie Israeliten, jie jleewen, jie haben een Gott. Oba dee Gott, dee kaun nuscht doonen. Wäa emma von junt jleeft, hee es groot, komt jäajen mie. Un wan ekj woa stoawen, dan woa wie junt serven. Un wan jie woaren stoawen, dan mott jie ons serven. Wäa emma dee well, kaun komen. Dee deed daut zemorjes, dan flucht hee de Gott ut un säd, woo von Aschulja wia. Dan aum Sowes, dan kjeem hee wada. Weetst du, wuarom dee daut zemorjes deed? Dee deed zemorjes, soo waut de Israeliten daut gaunz ieeschte, waut see oppbacken deeden, hia en sien grooten Goliat. Un sorry daut to sajen, oba some von junt, daut gaunz ieeschte, waut jie oppbacken, hia en grooten Goliat. Daut jie daut nich woaren kjennen, jie woaren daut nich buen, june Krankheit woat jie doot moaken, Jie haben Dinja en jun Läwen, waut junt aula, daut woat nich schaufen. June finanziell woat nich schaufen. Daut ieeschte, waut jie oppwakjen, jie denkjen aun june Account. Jie denkjen aun jun Läwen, jie denkjen aun june Kjinja, waut daut nich kjennen. Jie denkjen aun daut Launt, daut woat kaputt komen. Jie denkjen aun Dinja, weetst du waut, wan jie dit doonen, dan lot mie dit sajen, dit es een Goliath, waut en june Oagen bennen es. Daut es een Spirit. Goliath, daut wia een Spirit. Un dan, daut hee daut, dan wacht hee gaunz bat sowes. Jlikj schleeten Dach äwa. Dan sowes, wan dee wist aul, wan ekj dee eemol waut saj, dee woaren Dach äwa met daut em Kopp aun romgonen. Ekj durf dee uk kjeen Dach äwa sajen. Weetst du waut, de Diewel doaf fa mie eemol to die räden, äwa die Tiet es aul selfst. Amen? Un dan sowes, ver dee schlopen jinjen. Dan kjeem hee wada aun. Dan säd hee wada krakjt daut selwje. Un weetst du waut, de Israeliten fungen jiedet Mol aun dolla to flautren. De Bekjsen wieren jiedet Mol denna. Ekj jleew, jiedet Mol wieren de Bekjsen voll. Soo sea Angst hauden dee fa disen grooten Schlacht. Wie seenen, waut woat passieren. Wie kjennen aul seenen, wie seenen aul dän Doot, wie seenen aul onse Kjap, dee lijen doa, wie seenen aul aules. Oba dan kjeem een Worshipper. Dan kjeem doa een Worshipper. Lot mie dit sajen. Dan kjeem doa een Worshipper, waut sien Mul haud jelieet räden, waut Gott räden deed. Doa kjeem een kjliena Worshipper aun, waut wia auleen met Schop toop jewast un waut haud groote Leifs jeseenen, groote Bosch jeseenen. Un hee haud jeseenen, some sent nich beschnäden un some sent beschnäden. Un ekj hab nich Angst fa dee, waut nich beschnäden sent. Dan kjemt hee opp eemol aun, daut hee siene Breeda besieekjen, dan schekjt hee han, un dan kjemt daut groote Schlacht wada rut. Dan daut hee wada utflieejen. Dan schekjt hee hia aun, dan sajcht hee to siene Breeda: "Daut es een onbeschnädna Mensch. Dee es nich beschnäden un dee deit jun Gott utflieejen, wäa von junt haft noch Angst? Nich mol veleicht, ekj woa dän defeaten." Kjliena Doofkje. Kjliena roothoada Doofkje. Weetst du waut de Kjliena säd? Ekj woa dän defeaten. Wuarom? Because dee haud somebody en sikj bennen, dee wist, wan hee waut räden deed, daut passieet. Sajcht hee: "Ekj woa räden un ekj woa daut seenen." Weetst du waut, sometimes, wan somebody jäajen die jeit, ekj weet nich, aus du daut vestonen woascht, Brooda, oba sometimes woa ekj sajen: "Du Onbeschnädna. Du hast kjeen Covenant met Gott." Beschnäden, daut meent, dee hauden een Covenant met Gott. Daut meent, ekj sie vebungen met Gott. Ekj hab een Bunt met Gott, because Gott säd: "Wäa emma doa met mie well toop sennen, dee mott beschnäden woaren." Un weetst du, wie sent vondoag jeistlich beschnäden. Because Jesus sien Bloot must jejäft woaren. Wan jiedet Mol, wan wie beschnäden woaren, kjemt Bloot. Okay, but dit es sea, sea crazy. Ekj well nich en Detail hangonen, oba ekj well junt vondoag sajen. Dee sajcht doa opp eemol, sajcht hee: "Dee Groota, dee es nich beschnäden, un ekj sie beschnäden." Ekj weet noch krakjt, ekj weet nich krakjt, oba dee haben mie daut vetalt, dän achten Dach, wan ekj jebuaren wia, dän achten Dach wort mie beschnäden, un ekj hab een Covenant met dän läwendjen Gott. Ekj hab een Covenant met dän Gott, von däm, wan du flieejen deist, un ekj weet daut nich, wan dee Gott woat vondoag, un dit es met miene Sied, du woascht vondoag kjeiwlen, un dien Kopp woat vondoag aufjeschnäden woaren, un ekj woa die eent sajen, de Väajel von unja dän Himmel, dee woaren die oppfräten. Because soo secha wia hee sikj. Un dee deed waut räden, daut de Israeliten aula fungen to flautren. Äwa David. Dee stalen sikj äwa Goliath, dee stalen sikj äwa David. Soo Saul säd: "Komm bat nenn, wan du jleefst, du best soo groot, trakj die aul mien Jeschirr aun, proow mol met mien Jereetschoft to fighten. Un see waut du kaust jewennen." Soo some von ons doonen. Some von ons, wan wie eemol jleewen, dan de Prädja haft nu waut jesajcht, woo hee daut jäajen dän Diewel defeaten, dan woa wie met dän siene Kjleeda gonen. Dan woa wie daut doonen, waut hee deed. Weetst du waut? Dan sajcht hee: "No, du motst met daut, waut du emma deist. Daut, waut du tus deist, woo du dän defeaten deist, daut woascht du dän hia wada defeaten. Wan du doa en Kjrich jeist, waut kjeen aundra vestonen kaun, du weetst, woo dän to defeaten." Oba daut wie best sennen, dan sajcht hee soo: "Okay, ekj woa dän defeaten." Wie sagen aula, waut passieren deed. Wie haben aula jehieet, wie haben aula jeläsen, ekj hab daut uk jeseenen. Woo de groota Goliath met siene Fräd omkjeiwlen deed. Un wan de Sunga bie die es, wan de Sunga bie die es, un some von junt, un ekj hab aul jesajcht, ekj woa wada sajen, ekj hab mien Wäschfauntje hia nich, oba some von junt haben een Goliath, waut junt schriewen deit. Du woascht twee Dinja doonen met dän Goliath. Du woascht met dän toop sitten un die loten defeaten, ooda du woascht dän defeaten. Weet jie daut, daut Jesus sajcht en Johanes 3, sajcht daut, daut sajcht Jesus, oba Johanes schrift dit, un Johanes sajcht soo dit: "Ekj well han, jie sellen nich met de Welt junt handshaking jäwen." Weet jie, waut daut meent? Een handshaking, daut meent, du best met dän toop un du deist die communicaten, du deist von dän lieren un dee deit von die lieren. Sajcht hee: "Pauss opp." Daut meent nich, wie motten nich met de Welt waut to doonen haben. Dan mott wie ut dise Welt rut. Oba eent es, Wan du die deist met jeistlichet fellen, met someone waut doa nich jleewen deit. Mott sennen een Onjleewja. Eenjemol schriewen Menschen mie, dan wellen dee mie aules sajen, wuarom ekj nich saul jleewen. Dan saj ekj, dien Onjloowen woat nich mien Gloowen shiften. Because ekj jleew nich wäajen du nich jleefst. Ekj jleew wäajen ekj sie een Worshipper. Ekj weet waut mie rutkjemt. Soo ekj mott daut hastich aufstoawen un sajen, no, dien Onjloowen woat mie nich shiften. Wan ekj mie doa stool sat un denkj, na jo, daut es uk soo. Oh jo, ekj bruck noch ne Brell. Un nu woa ekj fa kjeen mea bäden. Because ekj noch ne Brell brucken doo, woo woat daut dan sennen? Woo woaren de Menschen äwa mie denkjen? I don't care waut dee äwa mie denkjen doonen. Oba ekj weet eent, daut mien Gott läft. Ekj hab dusende Dinja jeseenen un ekj woa mea seenen. Aus ekj ne Brell bruck ooda nich ne Brell bruck. Oba de Goliat woat schäwlen un dee woat faulen ver miene Feet. Wiels ekj weet daut nich, daut es waut dee dan deed un daut es waut dee vondoag woat doonen. Because mien Mul woat räden, de Frucht waut ekj woa seenen. Un de Frucht waut ekj seenen doo, waut ekj wieda woa seenen, daut woa ekj seenen, daut es Gott siene, waut Gott jesajcht haft. Weetst du, wan du motst soo kloa motst en die bennen sennen, daut du oppsteist en die een Läwen oppsteist un dee sajcht, yes, I will do it. Jleew jie, David haft doa bloos jestonen un haft jesajcht, oh. Daut es vondoag de Mana, waut dee dan froagen, ekj weet nich, nä? Jo, weetst du waut? No, David wia nich soo. David stunt doa, krakjt soo aus ekj aul säd, nä? Schuldren trigj. Wan dän siene Brooda säd, waut fa een Ooltnäsja best du wada? Weetst du? Dän sien Brooda säd, du Ooltnäsja, nu best du wada hia. Trigj no diene Schop gonen, kaust diene Schop doa feeden. Nich wada die hia soo ooltnäsich doonen, jleewen, du kaust aules. Un David säd, I don't care. Ekj woa seenen Goliat kjikjen. Ekj hab daut aul, ekj weet daut. Jo, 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 jo. Weetst du, wan ekj daut nich saj, daut jeit nich em Fleesch to wiesen. Daut jeit em Jeist to jleewen un to seenen, wan du daut nich hast. Dan opp eemol hast du steit en die bennen waut opp. Du weetst, aules von dise Welt woat daut nich kjennen changen, dän Gloowen waut ekj en mie bennen hab. Wan de Menschen dan noch sajen dan to die, wan de Menschen kjennen dien Gloowen shaken met die schriewen, twee woascht du doonen. Du deist die either met dee aufjäwen, ooda daut tweede es, du hast noch kjeenmol een fausten Grunt jehaut en die bennen. Un dan well ekj die bloos vondoag Moot toospräakjen. Hab du daut, waut Gott sajcht, nich waut Menschen sajen. Ekj deed jistren eena, daut wia mie sea interessaunt. Weetst du, wia jistren de groote Häa Mensch, dee haud, ekj deed eemol Facebook kjikjen. Hab jie noch wäa von junt Facebook jekjikjt? Jo, ekj sie bät interessaunt, ekj deed eemol Facebook kjikjen. Oba ekj sach hia mol eena, dee haud sikj een Bilt loten von, woo heet daut? JBDD Chicarabasido. Un dan waut dee von am sajen deed, nä? Wäa hee wudd sennen, ooda waut sien Läwen wia, ooda waut emma, describing. Un dan säd ekj, waut wia dit von mie? Un dan schreef hee dan dee aun, nich een Jeistlicha. Un daut deed mie een bät aun. Ekj kjikj dan, like, dee sajcht, wuarom sajcht hee kjeen Jeistlicha? Dan wort ekj aun, ekj haud am kjeenmol Jeistlicha jefroacht, wan ekj haud de Bibel jekjikjt, nich daut. Dan docht ekj soo, praise the Lord. Mien Gott läft. Säd hee, ekj saj, du woascht väl von Tesla weeten. Du woascht Tesla weeten, woo de Battery schaufen, woo de Motor schauft. Du best eena, dee hast sest opp dise Ieed aus Tesla. That's right. Opp dise Ieed hab ekj sest nuscht aus Tesla. Oba weetst du waut? Em Himmel sie ekj doa jesat met mien Voda toop. Come on. Un dan opp eemol sach ekj mie, weetst du, ekj saj nich, wan jie dan online junt irjentwaut noseenen woaren, oajch es. Oba ekj saj, wan jie sest nuscht weeten doonen, dan sie ekj bloos, dan deed ekj some Dinja bloos froagen. Ekj säd, wäajen Jeistlichkjeit some Dinja. Un dee haud sea goode Dinja doabie, waut hee wiesen deed. Oba ekj well junt sajen, wan wie nich een faustren Grunt haben, aus wie motten rein emma nom Line gonen, wan ons een Bibelvarsch fälen deit. Ooda wan wie eena fälen, wan ekj junt hia sest nuscht prädjen doo, aus waut ekj doa hab online doa jeläst, un soo. Weetst du waut, dan es daut waut ladjet. Daut kaun hia bie, veleicht, hia kaun veleicht aula sajen, yeah! Un morjen es daut, eh. Ekj well han, dee sellen vondoag veleicht met sajen, ei, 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 daut es met Hoat, un morjen sajen, yes. Ekj well han, dee sellen morjen mootja sennen aus hia vondoag bie. Ekj well han, dee sellen äwamorjen mootja sennen aus hia bie. Ekj well han, dee sellen de Wäakj äwa soon victory han en jun Läwen. Dee sellen seenen, woo Goliaths woaren faulen. Dee sellen seenen, woo Gott woat en jun Läwen groote Dinja doonen. Daut jie woaren en jun Läwen kaun veendat woaren. Oba daut brukt, daut wie connected sent met am. Kjenn jie mie vestonen? Kjenn jie mie seenen, waut daut Technology, woo aundasch es aul. Ekj haud Jesus, ekj haud een kjlien bät nenjekjikjt. Ekj docht soo, hei, hei, hei. Ekj wudd han durft bloos een Bibelvarsch nenschriewen un sajen, waut wurscht du han, fa wan ekj wudd wellen von miene Tung. Ekj jleew, dee wudd mie doa han 40 Bibelvarschen jejäft. Which is great. Oba weetst du waut? Wan daut sest nuscht es, aus because ekj hab een Jabariki Shikarabasit, dise Chat, woo? ChatGPT, ooda woo emma dee nanen, wan ekj daut bloos von dän hab, dan es daut bloos ieedlich. Dee haft sikj irjentwaut jelieet. Oba dee haft nich daut en sikj bennen. Jie seenen, ekj well junt bloos Moot toospräakjen, wan jie irjentwua wellen, jie een Teaching rein moaken. Jie wellen to Jugent prädjen, irjentwaut wellen. Doot soo weinich von doa junt nämen aus jie kjennen. Doot daut mieeschte nämen von hia bennen. Un wan jie daut doonen, ekj doo noch hia emol. Ekj doo en Google, daut ekj hia emol ne Bibelvarsch. Ekj saj nich, daut jie nich kjennen soo staut. Oba ekj saj, wie haben von doa aun, wie wellen soo weinich hia bennen haben, un soo väl haben wie unjawäajes, daut et hia bennen kaun ladich sennen. Un soo aus ekj sie enjeworden, ekj mott et voll haben von Gott. Soo woat mien Läwen schälen daut. Amen? Soo, someday, un jie kjennen selfst junt met Gott dit derchräden, waut Gott fa junt haft. Un nich nu, wan ekj dit hia nu hab, un jie woaren nu seenen, un doa woat nu bloos sajen, jie sent voll Felt Christ, jie doonen aules Christ un soo, wan jie daut nu seenen, well, wan jie kjennen met daut wausen, Halleluja, goot verwoats. Oba ekj saj, daut es een bät danger. De Heilje Jeist, dee well ons daut jäwen. Weetst du waut, ekj hab kjeenmol ne Bootschoft, waut ekj brinj doo, wua ekj nich ieescht Heilje Jeist froagen doo, waut es dän Harn sien Hus fa vondoag? Ekj fruach däm, waut däm von vondoag wia, dan säd hee, jie haben äwa Leidaschoft jerät, nu motst du äwa räden, woo jie räden woaren. Wan jie wellen haben, daut dän Harn sien Hus saul groot sennen, sent groote Dinja doonen, dan woascht du motten seenen, daut doa de Tung woat jeschift woaren. Okay, ekj säd, Halleluja. Un dan sie ekj mie Menschen, waut von daut räden doonen. Ekj sie mie irjentwua, ekj doo mie irjentwua Menschen, ekj doo mie gaunz vesecha, daut ekj mie met Menschen, waut mie halpen doonen. Oba ekj saj, ekj mott weeten, wäa Heilja Jeist es. Soo waut ekj kaun waut jäwen, waut hee mie jejäft haft. I don't know, aus et sent mea aun daut, oba waut nich sent mea aun daut, mie daut. So God is good. Ekj well nu noch daut latste hia. Soo. Dree voices, waut doa sent, wua du woascht no horchen. De ieeschte voice es, dee kjemt von de pit of hell. Un dee woat to die sajen, Krankheit, aules opp dise Ieed, financial trouble, aules, du saust die Dach un Nacht en dien Kopp met aufjäwen. Daut es Goliath, daut es de Spirit von Goliath. Un dee woat opp die dreien sennen, daut diene Fru nich tru es. Weetst du waut, woo väl Menschen, woo väl Mana un Frues Dach fa Dach met daut schwoa haben, äare Fru woat nich tru sennen, äa Maun woat nich tru sennen, dit woat sennen, dit woat sennen. Dee haben daut schwoa, äare Kjinja woaren aul dit doonen. Un dan ekj säd latst bie ons Hus, ekj säd, wan onse Kjinja joagen emma wajch, wie haben daut emma schwoa met. Wie jleewen, wie haben jerät doa, wie jleewen, wie haben daut jedonen. Un dan haben see emma selfst entscheiden, un aus wie sent irjentwua han, jo, un daut, weetst du waut, ekj moak mie daut doa nich tus schwoa met. Ekj kaun nich. Daut deit mien Läwen destroy. Ekj mott dee loosloten, daut dee gonen woaren. Dee woaren selfst entscheiden opp mie. Yes, ekj well daut Baste fa dee. Oba wan du soo best, du hast emma schwoa met daut, waut doa es, daut kjemt, daut Spirit kjemt von de pit of hell. Okay, de tweede voice, waut en die bennen woat schaufen, daut es Gott. Un dee woat sajen, jrods de opposite, waut de Diewel sajen deit. Du darfst nich sorjen, du kaust vetruen, du kaust Gloowen haben, du kaust secha sennen, un emma wada, du kaust sajen. Saj daut, daut de mountain woat moven, dan woat dee moven. Saj daut, daut diene Jesuntheit, dee woat bloos wausen, du woascht stoakja woaren, du woascht groot woaren, dan woat dee wausen, diene Jesuntheit. Weetst du waut, Jesuntheit kaun wausen, dee kaun Dinja doonen. Weetst du waut, woo väl cells en een Kjarpa een Dach doonen nie woaren? Dit es eene Zero, daut wieren like mearere dusent cells waut nie woaren jieda Dach. Diene Hut woat jieda 7 Doag woat dee nie jemoakt. Aule 7 Doag, jleew ekj. Ekj jleew, daut es waut dee säd. Weetst du waut, meen nich 100% rajcht. Oba daut es aule wesse Tiet, daut dien Kjarpa nie woaren deit. Oba weetst du waut, wan du die schnell räden deist, dan woascht du Frucht haben, waut du woascht räden. Mie, ekj hab hia een bät Striepkjes doa, oba weetst du waut, ekj räd fa jesunt sennen. Ekj räd von, wan ekj emma, un waut doa aul soo väl Joa wia, saj ekj, daut ekj nu een bät aun doonen, soo aun de hechre Sied, weetst du, ekj docht, daut wia eene oole Box. Jo, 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 fa Menschen, weetst du. Oba weetst du waut? Vondoag, ekj feel mie een 18 Joa Benjo. Ekj feel mie een 18 Joa, waut de Power haft un waut de Dinja kaun doonen, waut ekj noch nich jleew, daut ekj woa bie 80 Joa mie loten trigjhoolen. Wuarom? Wiels ekj jleew, ekj räd äwa mie. Oba ekj well sajen, wie woaren äwa ons räden. Un daut dredde es diene ieejne Voice. Diene ieejne Voice woat meist emma sikj ieescht loten von een Voice hieren loten. Un dit well ekj han, daut sell wie bloos noch hieren, soo noch vondoag noch kjrieen. Dien ieejna Voice woat meist emma ieescht han loten von een aundra Voice waut hieren. Dien ieejna Voice woat ieescht han loten von een Diewel waut horchen, dan woat hee daut en die bennen sajen, Ooda dee woat von Gott haben, waut woat hart. Weetst du, waut daut sajcht? Meditate on the word of God. Day and night. Wäa deit meditating? Daut deit nich Gott, daut deist du. Meditating, daut deist du selfst, because du deist die daut en die bennen. Dien Voice deit to die selfst räden. Ne Koo deit Wota kjeiwen, weetst du? Ne Koo deit eemol waut nämen, dan blu, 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 blu. Weetst du waut? Un soo motst du met Gott sien Wuat. Du motst meditating. Wada, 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 wada. Dan deist du, waut Gott jerät haft, daut deist du selfst räden to die. Oba dan es daut aundre. Menschen, dee meditating on the word of the devil. Un wan de Devil waut jesajcht haft, bie de mieeschte Menschen, oh man, ekj well aul oppjäwen. Mieeschte Menschen, dit es daut latste. Okay, de mieeschte Menschen, wan dee eemol Kjräft hieren doonen, dan meditate day and night aun een Grauf. Meditating day and night aun een Sorj. Un weetst du waut, dan es een aundra, dee hieet krakjt daut Wuat. Dee meditate day and night on healing, day and night on who God is, day and night woo Gott woat mie veendren, day and night waut Gott kaun mien Läwen doonen. Weetst du waut? De eena woat derchkomen, de aundra woat nich, dan woaren see sajen, oh, du kaust daut seenen. Weetst du waut? Du weetst nuscht von waut de Mensch haft derchjegonen. Du weetst nuscht von waut dee haft derchjegonen en sien Läwen. Waut du fa die selfst best. Du waut hia bennen best, du best fa die selfst. Wan ekj stoawen woa, woat jewennt sennen, waut ekj ommots. Oba hia opp Ieed, woa ekj daut doonen, waut Gott fa mie haft. Amen. God is good. Woo! Miene Wieed woaren changen. Ekj woa räden waut Gott rät. Ekj woa räden waut Gott rät. Come on, halleluja. Well jie aula oppstonen? Jesus, ekj dank die, soo sajcht Jesaja 57. Daut et sajcht, du best de Creator, waut de Frucht moaken deit un daut createn deit, waut ut onse Leppen komen deit. Un Jesus, ekj bäd, daut miene Leppen woaren shiften, miene Leppen, dee woaren daut räden. Daut ekj well met de Frucht läwen. Jesus, ekj well met de Frucht läwen, waut ekj räden doo. Thank you, Jesus. Wan wie soo emma motten bloos emma fa eene Stund Buße doonen, waut wie aules han orrajcht jedonen dän Dach. Weetst du waut, ekj well mol sajen, wie motten soo waut, mol meditating, waut wie wellen han, waut ons Läwen saul passieren. Un wan wie han Beeset jedonen, dan Buße doonen, gaunz vesecha. Oba wan wie aun am ons hoolen. De mieeschte Menschen, dee schaufen aun sikj selfst fa 20 Joa, dan kjeenmol jenuach en sikj bennen fa dän Näakjsten doa to sennen. Ekj well die sajen, du motst fa die un diene Famielje, oba daut daut een Äwafluss saul sennen. Un daut es waut ekj bäd von die, un daut es waut dise Menschen woaren kjrieen. Ekj bäd, daut de Leppen woaren jesäajent sennen, dee woaren daut räden, waut du rätst. Em Nomen von Jesus. Ekj bäd, dee waut emma Trubbel haft met Grunzen, dee woat fangen to lowen. Ekj bäd, dee waut emma Trubbel haft met Doot räden, dee woat fangen Läwen to räden. Ekj bäd, dee waut emma wada, un Dach fa Dach, zemorjes oppsteit, dan feelt hee siene Weedoag, un soo aus du lajchst, dan feelt hee siene Weedoag. Dee woat fangen Jesuntheit to räden. Dee woat nich no siene Jefeela gonen. Dee woat nich no sienen Kjarpa gonen un sajen, dit es woo mien Kjarpa sikj feelt. Dee woat no Gott sien Wuat gonen un sajen, dit es waut Gott sien Wuat sajcht. Wan du eena best hia bennen, du steist zemorjes met Weedoag opp. Ekj well sajen, west du han, daut dien Läwen saul scheften? Wan du west, dan change diene Wieed. Wan diene Famielje daut ieeschte zemorjes hieren deit, waut die haft wee jedonen de Nacht, dan bäd ekj, daut dee daut ieeschte woaren hieren, woo väl Leew un woo väl Läwen doa bennen es von nu wieda. Ekj bäd, du woascht diene Kjinja waut aundret lieren. Em Nomen von Jesus. Ekj spräakj fire un anointing un a blessing äwa junt. Daut jie daut woaren gonen läwen, waut de Herr fa junt haft. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jakobus 3, Varsch 2 sajcht daut: Wie loten ons aula veschiednet to Schulden komen. Wäa en aul siene Räd nuscht Faulschet sajcht, es een vollkomna Maun un kaun sienen gaunzen Kjarpa beharschen. Weetst du, daut dien Kjarpa to beharschen, daut brukt en dien Mul bennen? Wan du dien Mul nich kaust beharschen, dan kaust du dien Kjarpa nich beharschen. Wan du met Lost Trubbel hast, dan denkj aun waut du deist. Soo aus de Fru säd, wan ekj woa aun Gott sien Drock, aun Jesus sien Drock aunfoten, dan woa ekj jeheelt woaren. Waut deist du to die emma wada selfst sajen? Wan du Lost räden deist to die, dan woat daut ut die rutkomen. Oba wan du sajchst, I defeat it, un ekj woa daut gonen läwen waut Gott fa die haft, du woascht seenen, woo dien Läwen shiften deit. Waut deist du en de Tiet, wan du auleen best? Daut es waut en dien Läwen woat rutkomen. Thank you, Jesus. Wan die emma sea, sea hungren deit un aules seet, dan fang aun to räden. Ekj woa Läwen räden äwa mien Äten. Un daut woat een Säajen sennen. Em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Whoo, God is good. Amen. Hee haft eene jesäajende Tiet. Move wieda, räd Läwen to june Läwes. Un ekj weet, wan jun Business nich well gonen, ooda waut emma jie doonen, fang aun, june Leppen to changen. Wan du daut nich jleichst, de Frucht, waut du en dien Läwen sitst, wan du daut nich jleichst, waut dien Partner es, jeweenlich woascht du met dien Mul motten changen. Wan du daut nich jleichst, waut dien Partner es. Un dan sent wie aum Friedach, sent wie Klaussen haben fa Ehelied. Oba waut sent wie haben aul foadich? Wan du daut nich jleichst, waut dien Partner daut haft, dise twee Leppen hia met daut Tunkje doabie. Daut es krakjt soo aus een Stia bie dien Foatich. Daut es väaren aunjemoakt no daut Wenkjtich. Wan du daut Stia wenjen deist, dan woat väaren de Reif uk wenjen un daut gaunze Hinjawäajen woat metkomen. Wan du dien Stia woascht wenjen, dan woat väaren daut Wenkjtich wenjen. Un dien gaunzet Läwen woat endren. Wan du nich jleichst, woo du vondoag best, noch eemol, kjikj no dien Mul. Joyce Meyer sajcht, ekj hab vondoag väl jelieet. Dee rät gaunz doll von räden un denkjen. Un dee sajcht, waut sea, sea fein es, daut du noch mol oppschnackt. Woo du deist räden äwa Dach, schnack daut opp un dan go horch daut lota äwa. Wan sikj daut sea stupid hia nich, dan doo change. Weetst du waut, wie deeden mol lang trigj, mol deed wie mol oppschnacken, wan onse Kjinja sikj jagen, dan leet wie daut hia. And they could not believe waut dee doa sajen deed. Sometimes fält daut, daut du un ekj mol wudden oppschnacken, jo. Onse Leppen wudden een kjlien Stootje, daut wie weeten, wan wie met dee Frucht sellen läwen, dan well wie ons Läwen, ons Räden endren. Un daut darf ekj junt nich mol froagen. Jieda eena, waut hia bennen es, wäa weens een Mul haft. Es mie een Dank, aus du een stella best ooda een luda best. Du motst met dien Mul schaufen. Un daut es soo mooi, daut daut woat shiften. Amen? God is good. Siet stoakj, fieet daut derch, seenen wie ons hia wada Friedach. Mea von Gott sien Wuat. Un hat bloos een jesäajenden Sindach em Nomen von Jesus. Lot scheen schmakjen. Lot scheen schmakjen. Un wan de somebody well, Cordy well Jebäd haben, kaun ekj hia seenen, komt no väaren. Wan jie wellen Jebäd haben. Sorry, ekj saj mau emma, ekj well emma bäden fa Menschen. Ekj well nuscht oppjäwen. Un daut es waut wie wellen doonen. Wan somebody well Jebäd haben, fa een Läwen, een Wuat en dien Läwen, waut du noch west fa Jebäd haben, komm hia schwind no väaren un wie woaren fa die bäden. Nich wäajen schwind, oba schwind es daut du Gloowen hast doafäa. Un Gott woat groote Dinja doonen, em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ooh, gloria a Dios. Ekj see een Fensta en dien Läwen nenn. Un ekj sach daut, wan du een Jugend wieescht, dien Fensta haud rein gaunz voll Striepen. Wäa emma en daut Fensta nenkjikjt, dee kunn nich kloa kjikjen. Un ekj sach daut nu, wan du befriet wieescht, du haudst diene Seel loten rein moaken. Nu wia een grootet Poat von daut Fensta wia rein. Oba ekj sach, doa some Striep noch bie. Un de Har säd, ekj woa dee vondoag auflaschen. Waut emma du auf Weedoag en dien Läwen aunjegonen ver, dee woaren aula aufjelascht sennen, soo daut du kaust räden, waut Gott räden deit, äwa aule Areas. Un de Har woat die vondoag aunschieren. Un ekj see daut, woo daut doa disappearen deit. Ekj see daut, woo daut doa schälen deit. Daut woat aula aufjewoschen. Daut woat rein jewoschen. Un Gott sajcht, ekj woa kjennen mol denkjen. Thank you, Jesus. Ekj see een Touch von Gott. Von bowen bat unjen. Ekj see, dise Seel woat soo jesunt sennen, dee woat soo pure sennen. Dee woat bloos daut räden, waut du rätst. Ekj bäd, dis Kjarpa woat oppleien met daut Wuat Gottes von bowen bat unjen. Un wua emma du Enemy hast, dän sien Kjarpa aun Jesuntheit well schaufen. Ekj saj, fire derch disen Body in Jesus' name. Fire derch disen Body in Jesus' name. Ekj bäd daut the power of God woat dien Läwen transformieren. Un diene Wieed woaren bloos daut räden, waut de Har well han. Thank you, Jesus. Ekj sach een grooten Spikja. De Spikja haud een Mett Pools. Un dee wia too groot fa dän Dak opp. Un ekj sach, daut wia doa opp een. Daut wia een gaunz witta Spikja. Oba du doa opp een opp Kjnees faulen deetst. Un du schrichst ut no Gott un sajchst, daut es wäajen die, daut es wäajen die. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj spräakj anointing and blessing äwa die. Daut du woascht daut räden, wua du han west. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut dise Leppen woaren daut räden, waut du west han. Dise Leppen woaren daut räden, waut du west han. Un ekj bäd, dee woat jesäajent un dee woat oppaussen un dee woat sajen, mien Kjarpa woat sikj unjastalen, waut ekj woa sajen. Un ekj woa daut räden, waut Gott räden deit. Em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Halleluja. Ekj säajen am Nomen von Jesus. Dit wia sea interessaunt. Wan ekj fa am bäden deed, dan sach ekj Corny hia. Dan sach ekj krakjt de Vision, waut ekj jrods fa die haud. Krakjt soo aus du doa opp Kjnees. Opp een Spikja. Dan kjikj ekj, dan sach ekj daut em Jeist, dan kjikj ekj no die, dan wia du hia, es daut. Gott haft groote Plons fa die. Un hee woat groote Dinja derch die doonen. Em Nomen von Jesus, un ekj spräakj daut äwa die. Un ekj saj, waut de Har jesajcht haft, daut woat passieren. Em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Een Touch von Gott. Ekj saj, daut Mul woat räden, waut Gott rät. Un daut Denkjen woat denkjen, waut Gott rät. Du woascht to die selfst sajen, waut Gott sajcht äwa die. Em Nomen von Jesus. Ekj spräakj Broheit un Sechaheit. En de Tieden, wan de Filista aunkomen, dan woascht du sajen, ekj sie een Worshipper. Un ekj hab een Covenant met Gott. Aules, waut jäajen mie kjemt, daut es defeated. Daut haft kjeene Macht opp mie. Ekj spräakj anointing un a blessing äwa die. Em Nomen von Jesus. Ekj spräakj een Säajen, Jesuntheit un Fräd äwa die. En de Tieden, wan du die feelst ne Brell, dan kjikj no Gott un spräakj sien Wuat. En de Tieden, wan du die feelen deist, daut es aula to lot, dan kjikj no am. Dan sajcht hee, daut es väl Hopninj. Daut sajcht, du erkjanst de Hopninj. Un daut es waut du en dien Läwen woascht doonen, em Nomen von Jesus. Dankscheen, Jesus, daut äare Leppen woaren daut räden, waut Gott rät. Un see woat nerwes oppjäwen. See woat nerwes enjäwen. See woat bloos daut gonen läwen, waut de Har fa äa haft. Ekj spräakj Läwen un Jesuntheit. Un see woat Fräd haben. See woat äare Leppen opmoaken un woat Gott lowen en de Tieden, wan see sikj meist doano feelen deit. In Jesus' name. Hallelujah. Fire. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut dis Riva von Säajen derch äa schälen deit. Un ekj saj em Nomen von Jesus, waut emma daut jeblockt haft en de Tieden, wua du hast die wee loten doonen von Menschen. De Menschen, waut die haben wee aunjedonen un jesajcht, du kaust nich verwoats komen. Du woascht nich to brucken. Du woascht daut nich kjennen. Dee wieren nich von Gott, dee wieren. Gott sajcht, du kaust. Un Gott sajcht, du woascht. Gott sajcht, ekj hab die Läwen jejäft. Un waut ekj die jejäft hab, kaun kjeena opp dise Welt die wajchnämen. Go un räd daut, waut de Har jerät haft äwa die. Un hab nich Angst. Em Nomen von Jesus. Angst kjemt von de enemy. Un ekj bäd en de Nacht, wan du auleen die feelen deist, daut Jesus die woat aunfoten. Un woat die sajen, du best nich auleen. Wan dise Welt, du feelst, dee haft die veloten, oba Gott haft nich. Jesus sajcht, ekj woa die wiesen. Un ekj woa groote Dinja derch die doonen. De Welt nich Hopninj haft, ekj hab Hopninj. Em Nomen von Jesus. Fire derch disen Body. Un ekj spräakj Jesuntheit un Läwen äwa die. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Gloria a Dios. Halleluja. Amen. Jeff Jesus de Haunt. Ekj weet, jie sent noch meist aula fuat, ooda nä? Ekj spräakj Läwen un Säajen äwa junt. Un ekj saj, hat eene jesäajende Tiet. Un ekj saj junt, daut daut woat vondoag nich soo lot woaren. Soo, un daut freit mie, daut jie woaren eenen gooden Dach haben. Un jie woaren eenen jesunden Dach haben. Un jie woaren gonen goode Dinja doonen, bat de Har wada kjemt. Em Nomen von Jesus. Shalom, shalom. Seenen wie ons hia wada näakjstet.